Mi arana dernier message on ɗo. Miɗo jonnude en ɗo datteji. Mi yahana en ɗo ka taarika. Ƴettee non moƴƴa bic, windon ko mon e wowlude kon. Waɗanoyon hoore mon vérification ko mon e yewtude kon. E no mi wiiri non, faandunde nden e nde yewtere ɗo, ko sifa ɗon ɓee ɗo wiiri non, jamaa on ko Alajji Sellu woni e ndaarude. A yewtay tun ɓe inna a yanii Alajji Sellu. A yewtay tun ɓe inna a yanii e UFDG. Alors que non UFDG, par rapport e sonja Pullo Fuuta on, par rapport e sonja Guinéen on, na gootun, nanda yiida. UFDG aru tawi Pullo Fuuta on hino dooleede mo sonji. UFDG non hari ko ɗun ɗon wonnoo ko hooloranoo wondema ittana en on sonja. Malheureusement, ka giiɗe amen menen, min particulièrement wonɗo yiide ɗo on, mi anndaa si onon fof kadi ɗo yiirde non. UFDG Alajji Sellu ɗo yo wonu solution on wonti problème on. C'est vrai, no metti fii ka faamo, parce que yewtere nden ko taƴaande liɓaa. Mi faala non hollude en ɗo vidéo mo mi waɗunoo au mois de juillet 2024. Eni mo ɗo. Kono mi faala yo nanu, jaɓon kadi. Il est plus facile en ce moment pour Alpha Condé de revenir au pouvoir que pour Cellou Dalein d'être candidat aux prochaines élections. Je répète encore une fois. Alpha Condé est plus proche de la présidence en tant que président de la République, qui d'ailleurs va revenir, que Cellou d'être ne serait-ce que candidat pour les prochaines élections. Je vous le dis et je le réitère encore une fois, ça ne va pas plaire à certains. Je le dis pour que le CNRD l'entende, pour que toute la Guinée l'entende. Les militants de l'UFDG, les militants du RPG, les militants de l'UFR, bref, les Guinéens et la communauté internationale. Aujourd'hui, celui qui est en train d'œuvrer pour revenir au pouvoir, c'est Alpha Condé. Il travaille et il est très bien avancé là-dessus. Que vous le aimez ou pas. Qu'est-ce qui retarde son retour ? C'est parce qu'il y a des lobbies qui ne veulent pas que ce soit lui qui revienne. Ils s'attendaient à ce que ce soit l'un des leaders politiques qu'ils estiment que si ceux-là viennent, leurs intérêts pourraient être protégés. Je le dis ici pour que vous compreniez que Alpha, on l'empêche de revenir au pouvoir parce que tout simplement, il a voulu casser la France-Afrique. C'est ça, en fait, l'origine du coup d'État contre lui. Sinon, la France ne peut pas faire du deux poids, deux mesures. Le livre Macron et le Sahel le dit éloquemment. Et le fait que la France ait cautionné le troisième mandat en Côte d'Ivoire et que de la même façon, au même moment qu'ils disent qu'ils n'étaient pas d'accord avec Alpha Condé, montre qu'en réalité que c'était une question d'intérêt. Ce n'est pas une question de démocratie, ce n'est pas une question de droits de l'homme, ce n'est pas une question de valeurs républicaines. Ce n'est pas ça. C'est une question d'intérêt. Alpha Condé, pour avoir pris des distances d'avec la France, alors qu'il est citoyen français, et pour avoir fait des pas vers la Russie, vers la Chine, vers l'Inde, constituait une menace pour certains intérêts. Voilà pourquoi le coup d'État a été facilité et soutenu dans certains cas contre lui. Et aujourd'hui, ils savent très bien qu'au sein de l'armée, il est très bien adulé. Au sein de l'armée, il a des soutiens. Voilà ce qui explique toutes ces arrestations. Et récemment encore, j'ai eu quelques échos que l'une des raisons pour lesquelles un émissaire guinéen était du côté de la Turquie, c'était pour aller supposément montrer que Feu Sadiba avait eu des échanges avec Alpha Condé et que celui-ci avait eu des intentions et des velléités avec Sadiba. Et c'est la même chose d'ailleurs qu'on est en train de dire sur les Foniké Menguè. Foniké Menguè et Billo Bah sont tenus dans un lieu secret parce qu'ils estiment qu'il y avait une collusion entre Foniké Menguè, donc le FNDC, lui Sadiba et Alpha Condé. Voilà ce qu'ils sont en train de fomenter en ce moment. Et ils sont soutenus par des puissances étrangères, en l'occurrence la politique étrangère française, des gendarmes français et des militaires français. Ça, il faut que l'opinion sache cela. Et le moment est venu de tirer la sonnette d'alarme et dire stop à la politique étrangère française. On ne peut pas du tout dire que les putschistes du Mali, du Niger et du Bénin, du Burkina Faso, sont à combattre et en même temps être de mèche avec les putschistes de la Guinée. Cela doit s'arrêter maintenant. Ça doit s'arrêter. Monsieur Macron et la nation française ne doivent pas du tout être complices de ce vacarme, de ce carnage qui est en train de se passer en Guinée. Depuis que ces activistes de la société civile ont été arrêtés, aucun mot de la part des autorités officielles françaises. Vivement l'arrivée d'un certain Jean-Luc Mélenchon, et heureusement qu'il a été là pour ne serait-ce que dénoncer. Monsieur Macron, vous devez comprendre que ce qui vous est arrivé lors de ces élections européennes n'est que la conséquence de ce laxisme de la part de la politique étrangère française. Cette politique étrangère française qui est en train de défendre des intérêts. Parlant justement d'intérêts, ce qui s'est passé au Sénégal ne sera à rien comparé à ce que nous allons enclencher dans les jours à venir en Guinée. D'abord, ça va commencer par ce mouvement de débrayage de la part de ces camionneurs qui n'en peuvent plus parce que c'est vous qui êtes en train de soutenir vos légionnaires, vous êtes en train de soutenir vos sujets français. Ousmane Gawal, Bah Oury, et j'en passe sans parler de ce légionnaire français que vous êtes en train de soutenir, feront que vous allez perdre le terrain guinéen. Je le dis ici et je le dis solennellement. Vous connaissez qu'aujourd'hui, les caisses françaises, la dette est montée crescendo et le déficit est en train de se creuser de manière exponentielle. Vous comptez sur ces collaborations africaines, sur ces contrats africains. Et vous êtes en train de le faire de la manière la plus mauvaise. C'est-à-dire que, parlons de contrat, parlons d'argent, parlons d'affaires, peu importe si celui avec qui on a signé le contrat, il est mal élu, s'il est légitime, s'il ne l'est pas. Cela doit s'arrêter. Shell, Total et Canal+, tous les intérêts français, y compris cette signature de ce contrat que vous avez récemment signé sous Rio Tinto, nous allons boycotter tous les intérêts français. Nous irons même au-delà de les boycotter, nous pourrons faire ce que le Sénégal a fait. Voilà. Ɗun ɗoo ko juillet 2024 mi waɗnoo nde yewtere. Yahee ka archive ji ndaaron. Quelques jours après o live an ɗon, France waɗno kaydiri. Ɓe lannditi compte CNRD, compte fewnda. Ɗun ɗoo ko wonande ɓee tawɓe ɓen hino yawiti golle ɗe mi woni e waɗde ɗen. Ɗun ɗoo le ko menace tun mi waɗi, hein. Si ɗon maanditi, on année ɗon kañun kadi quelques jours après, chauffeur ɓe ɓen ɓe wanno on débrayage mo tawata ko 24 heures mi waɗno mo. Hari CNRD gayni e jude. Mi yewti fii ɗun ka nder live ɗoo. Alors de quoi il s'agit? Ko honɗun wonnoo ko mi yewtunoo nden ñande? Min ni hino welani fii Alpha Condé nde o artata ka laamu en tant que président, idii Cellou Dalein yo wonu candidat. Ñande mon no yewde ɗun, yimɓe ndaaruno lan inni oɗo kadi feeti. Nani ko wonɗaa e wowlude? Ɓe inni Alpha Condé yaltiino e laamu, tippini ko e jullere ka fure tippi e danki. Ɓe inni lan ni. Ɓe inni kadi, ñande goɗɗo sutini wi'ugol Cellou Dalein wonataa candidat, leydi ndi huɓɓay. Ɗun ko mois de juillet, mi yeeti on ɗun ɗoo waɗi. 2024. Nous sommes en 2025. Mois d'août. C'est-à-dire, un an, un mois gibi ko ko mi yewti ɗoo. Jooni non, ko honɗun waɗi si min hiɗe yiltitaade? Ko parce que yewtere hino yewtaa ɗoo, wi'aa miɗo wowli nde, nde déforma. Ɗoo yo mi aru e mayre. Mi faala taw yeetaade en seedeeji, piiji feƴƴuɗi, gibi 2010 haa ka fewndiɗen ɗoo. Ɓay élection présidentielle deuxième tour on waɗi, wi'aama Alhaji Sellu feƴƴaali. Min nawnuno. Naa min tun non, fop nawni. Miɗo maanditi on jemma mo Cour constitutionnelle on jooɗino jonni résultat ji ɗin, hari janngo muɗum ko juldeere. Ndiyan saaƴunoo ɗan ɗan nden ñande, ko mi waawata nanndintinde ɗan wo, ko ɗan innaa ɗan saaƴii ɗe balɗe ɗoo wari yimɓe. Hakkunde riggagol e tiiɗugol e tawgol ngol yaasi on ko mayde tun wonaa yi'eede. Soori no fellira senngo, parñitte hino farñitoroo senngo, ndiyan hino iidira e tool senngo goo. Ɓe inni ko Alpha Condé woni ko feƴƴi. Ɗun ɗon hiɗon anndi on fow ko honɗun feƴƴunoo. Mais est-ce que hiɗon anndi ko honɗun feƴƴunoo entre Alpha Condé e Alhaji Sellu? Ko waɗi kon Bah Oury, hannde kadi Alhaji Sellu fuɗɗii haɓugol. Ɗon anndi ɗun? Hannde no mi wi'iri non, ko indice ɗin mi woni on e jonnude. Mi alaa on hannde yaltinande preuve ji ɗin. Ko indice ɗin mi woni e jonnude. Mi yahi woni pas à pas. Yimɓe noddanno inni ta waɗu fes, ta weɓɓitu. Mi anndini ɓe si mi waɗaali kon ko mi fodi ɗon, ko innetee que j'ai la trouille, ou bien ko mi woni e wolde ko mi wolay tun woni. Mi yeetike on, ko mi woni e wolde kon, c'est pas approximatif, ko mi acteur jo, ko mi woni e wolde kon kañum kadi, j'ai les preuves de ce que je dis. Toujours est-il que mi approche on tuma en ma qualité de journaliste, mi yewtidi responsable ɓe UFDG. No woniri non ko min sakkiti hendaade Alaji Sellu on tuma e émission. Mo tawata ko kamɓe e Alpha Condé duwanno arde waɗa duel. Émission on ko Info Route o wiyete. Ko mi woni e wolde ɗo kon, je me repère et je me réfère. Kala faalaaɗo yo yaw vérifier kadi ko mi woni e wolde kon. Alpha Condé décline invitation on. Sellu Dalen jaɓi o ari, men yewti émission on, men waɗi mo e jumaare nden. Tawi élection ji ɗin ko e dimanche o waɗata. Donc, ɗin contact ji ɗi mi heɓunoo on tuma e responsable ɓe men ton, mi yewtidi e woɓɓe e maɓɓe après élection ji ɗin, après o vacarme ɗo fof, après ko inna kon kuukaw, c'est-à-dire déception on. Mi ɓanni ɓe min ni jooni non e yii ko waɗi ɗo kon. Ko honno woni ko eɓɓuɗon fii sifa ɗun ɗo wota waɗitu? En passant, mi yewti fii ko waɗi kon Sigiri, mi yewti fii ko waɗi kon Kurusa, mi yewti fii ko waɗi kon Manjana, mi yewti fii ko waɗi kon Labe, mi yewti fii ko waɗi kon Pita. Fow no yewtude fii ko waɗi kon Kankan, Sigiri, Manjana, kono alaa yewde fii ko waɗi kon Pita, alaa yewtude ko haɗi ko waɗde Labe. Mi anndina en Pita, neene gootooɓe piiri, cuuɗi yimɓe sunnaama, paykoy waraama Pita ɗon fii élection présidentielle ji ɗin. Magasin ji sunna, bureau administratif ji sunna, fii kon ko tawnoo ɗon ko ko metti ɓe Pita ɓen kon ko waɗunoo kon on tuma. On tuma hari Alla hinno Alaji Adraman no wuurunoo. Ɓe wi'i gooto memetaake e nder Fuuta. Labe memminanooki, Dalaba memminino, Maamu memmini seeɗa, Pita memmini moƴƴa. Min ni ɓen responsable ɓe on tuma, mi jonnataa innde maɓɓe ɗo, mais tawɓe hannde ɗo ɓe tawaaka gouvernement. Min ni ko honɗun eɓɓuɗon fii ɗun ɗo wota wattu? Ɓen ni mi ɓe gollude e goɗɗun ko tawata ko neeɓa ɓe waɗa e goɗɗun. Mi natta e détail ji ɗin ɗo hannde parce que ce sont des confidences. Mi faami ka yewtere maɓɓe ɓe yewtiday e sooriiɓe, ɓen sooriiɓe ɗon waaway waɗde goɗɗun. Min ni ɓe awa hino on ɗo. Mi anndaa, Toti anndaa ko Jiga janngi. Kono kon ko fokkitanɗon ɗon so yehi, on échouay e muɗum. 2015 non no arde, min ko mi faalanoo ɗo e 2015 ko yo yaw moƴƴinon ɗen doole ɗe tawata nden to 2015 hewta hara enen kadi en mari yimɓe. Ndaarooɓe lan non live ji ɗin, hiɓe anndi mi wi'uno, vulganisateur jo wattanoowo lan pine ka camion ji an nun, mo tawanoo e ɓen ɓe tawata élection ji ɗin lannu tun, padre ƴetti mo naɓi mo Angola, ko ton ɓe yawnoo ɓe waɗoy formation maɓɓe on. Ko ɓen yayno ɗon no waɗi veste ji. Mini no ɓee ɗoo naɓiranoo non Angola ton waɗa formation. Enen kadi en waawa heɓude ka sous-région ɗo ka naɓete yimɓe eltoyen ɓe. Nde no 2015 hewtoya enen kadi eɗen mari yimɓe tawɓe ko ɓenduɓe. Min nananaaka ɓe yehi ɓe waɗoy kon ko waɗoy ɗon kon ka suudu échec kon, hiɗen anndi mo hewtaaka juutinoɗen yewtere nden. Ɗun ɗoo ko wonande ɓen sikkunooɓe wondema kon ko waɗnoo kon ka suudu Alpha Condé, c'était un simple montage. C'est faux, c'était pas un simple montage. Annduɓe ɓen non no anndi ko mi woni e wowlude ko. No woodi woɓɓe hannde ɗoo nii, doguɓe Lagine, gibi on tuma ɓe suusaali hewtoyde e Lagine. Mi wolta innde maɓɓe, mais ils se reconnaîtront, annduɓe ɓe kadi histoire on annday. Ça, c'est le premier indice mo mi woni on e jonnude. Paf, wi'a ko Bawuri ko woni ko waɗi, Bawuri waɗi mukkal, immi yehi jooɗoyi France. Wonoy ɗon, o fuɗɗi non yaltinoyde gunndooji ɗi o inni wondema élection on Alhaji Sellu yeeyu mo kañum Alpha Condé. Ɓay mi nanii kan haala on tuma, mi bugitii ka min ni naa goonga ɗum waawataa wonude. Retenez non ko mi wi'i ɗon kon, ɓay mi nanii kan haala on tuma, mi bugitii ka. Mais quand même, posons-nous une question. En 2015, kon ko mi wi'unoo ɗon ɓenndinee, ɓenndinaaka. Ko honno tawiri on heɓuɗo on 52% premier tour? Yeeso on kandidaajo tawɗo e hoore 24 candidats, kanko o waawi heɓude 50% dès le premier tour. Deuxième tour, oo ɗoo waawa mo arde kalta mo, heɓa 52%. Difficilement, donc, o feƴƴi. Kono oo ɗoo tawiri deuxième tour, malgré ko tawata kon, piiji ɗin amélioraaki, ɗen anndi argol makko ka laamu kon ɗum hikkoynoo ɗon. Na Ebola. Malgré kon ko tawata ɗon Ebola ari, 2015 o waawi waɗde kuuka o. Lande hoore mooɗon kon ɗum feƴƴunoo on tuma. Ɓe inni seede alaa si hakkil no ñaawa. Gollitire hakkil kam woni e yewde ɗoo kon. Puisque hannde mi yeetike on ko indice ji ɗin mi woni e jonnude. Si contestama non, mi yaltina non hannde kan non preuve ji ɗin. On va aller pas à pas, mi alaa hawjude. Mi fillo. Entre premier et deuxième tour, waɗi 6 mois, woɓɓe inni koko fawi. On tawnooɗo on ko inna ko troisième hay e wondo, na hay deuxième. Oɗo élection deuxième tour waɗe o feƴƴa avec 52%. 2015 aroya kanko score makko on ɗuytaaki, score makko on ɓeydi tawa ko kuuka o waɗete deuxième tour yahaali. Lande hoore mooɗon ngal landal, kon ɗum wonno ko feƴƴuno on tuma. Alors je vais faire une petite pause. Mi rappela on ɗo un fait de l'histoire mo tawata jama wattanayi lay makko moƴƴa. C'est qu'en 2013, fii yo élection législative ji ɗin organisé, il a fallu plusieurs manifestations, ɗi tawata plusieurs manifestants wara e ɗin ɗon. Ko wonano e sonkeede ko on ɗum, Waymark, Sabari organisata élection ji ɗin. Piira sonka e ɗum ɗo haa 2013 législative ji ɗin waɗi, padre tawɗo on ko 52% o heɓi. Si a waɗi pourcentage nombre de sièges ko heɓunoo kon, a taway ko 50 et quelques o wawnoo heɓude ka feƴƴu, pardon, ko moins que 50% wonnoo ko heɓunoo ka élection législative ji. Heɓuɗo 52%. Législative ji ɗin waɗa, nombre de sièges woodunooɗi ɗin, tawi si ko yo heɓu majorité on ko ma o waɗida coalition e parti ji goo. Ɗum ɗo, c'est un fait de l'histoire, na mi woni inventude. Heɓuɗo 52% on, tawi o waawata heɓude majorité ka assemblée so o waawaali waɗude coalition kanko e goɗɗo goo. Au contraire, wonnoo ɗon premier ka premier tour e hoore 24 candidats. Taw ɗon officiellement innama o heɓi 42%, ka mi yeggiti 45%. Sa waɗi pourcentage on ko heɓunoo de nombre de sièges en 2013, tawi o heɓaali 25%. Yahe, c'est un fait de l'histoire ko mon e wolde ɗo, ko yahe waɗon calcul ji moɗon ɗin on fof o yiyanay ton hoore moɗon. Argument jonnanooɗo on ko on ɗum, parce que kanko e Baawuri ɓay ɓe haɓi distance on waɗi hakkunde maɓɓe. Militant ɓe tawnoo ɓen fof ko Baawuri wondi e muɗum, boycotti hannde kadi ko ɗum waɗi wo si score on perda en 2013, oɗa score makko on ƴawi. Kon argument ɗon jonnanoɗen. Ça, c'est le premier, le deuxième indice mo mi woni en e jonnude e nder kum pause on ɗo. Deuxième chose, en 2014, o assemblée ɗo ɓay o joƴƴinaama. No tawa e ɗin première mesure ji votanooɗi on tuma ka nder assemblée nder ton, créeyugol ko innetee kon chef de file de l'opposition. Ɗum ɗo hawri en 2014. Loi on o vota, o feƴƴi avec le vote à la fois de la majorité et de l'opposition. Ce qui veut dire, mouvance on wi'i proposi o poste de chef de file de l'opposition, donc Alpha. Opposition on ari kañum kadi walliti ɗum ɗon, donc la loi est passée haut les mains. Ça, c'est en 2014. Hiɗon anndi ko honɗum waɗi on chef de file de l'opposition, ko honɗum waɗi créé na? Posez-vous cette question. Mi yuɓɓindira, wota taw e nder ko mi yewti ɗo kon, soɓɓundu ndun majjiri on seeɗa. Mi fillo, ya yilto an on, ça profite à ceux que ɓen tawata ɓen ɓe wawata yiide tinna ɓe faama. Ɗo mari ɗo butore, miɗo yiɗi nde haa feƴƴiti. 2010, élection waɗi. Wonɗo premier on wontiti hannde kadi o waawaali feƴƴoyde. 2013, législative waɗi. Ɗin législative ji ɗon, so a ndaari nombre de sièges on, on taw ɗon en 2015 o feƴƴoy avec 57%. So a waɗi pourcentage on, o alaa on 52% mo heɓunoo ka premier tour. Deuxième, wonnoo ɗon wi'aama ko kañum woni feƴƴaali. So a waɗi calcul makko on, kanko kadi o alaa majorité on, gooto e maɓɓe alaa majorité. Mais il a été plus facile fii makko kanko Padre waɗugol alliance fii yo waaw heɓude majorité de nombre de sièges o feƴƴi. Première mesure ji waɗaaɗi ɗin. Fii yo taw hara innete awa jooni leydi ndi ndi ɓuttay, on va continuer. Ko innugol ngol création du poste de chef de file de l'opposition, ɗum ɗo hawri en 2014. Annditen non entre temps Bawuri yalti inni, yayi deal entre Alhaji Sellu e kanko Alpha. Min ni on nden ñande ka mi nanno ɗum ɗon, min ni c'est absurde, waawaali wonde goonga. En fop non e yaha yi'en ko moni e wowlude ɗo kon. Ɓenndinen hakkille en fop ndaaren kon ko wowlaa ɗon kon. si c'était pas vrai ou si c'était vrai. 2015, élection présidentielle ji ɗin yaha, Alpha Condé est passé, Alaji Sellu waɗi contestation, mo tawata juutaali hay seeɗa balɗe ɗiɗi wa ano wa contestation 2010 on. Alors que en fop en yi'i à Zérékoré, par exemple, nombre votant on ko waɗanoo kon ton Zérékoré, Fodé Oussou tigi yaltuno inni on tuma, si ɓe nanngaali CENI on Zérékoré ɓe arrêti mo, si ɓe wattanaali la ɓe jonna Alpha Condé ɓuri nombre tawnooɓe ɓen ko inscrit fii yahugol vota. Ɗum ɗon en fop en anndu no bourrage waɗnoo ɗon on tuma. Yiltite yi'on vidéo Alaji Sellu mo ɓe waɗata on ka terrasse maɓɓe ka ɓe wi'unoo ɗon goɗɗo maayataa, ɓe wi'i Alla, mi lannitotaako kon ko ɓe wowlunoo ɗon kon. Ɓe inni yo jamaa o fop yaltu maaya, ɓen maaya kisa. Mais 2 jours après, ɓay ɓe invitoyaama e radio ko honɗum ɓe yewti. Ɓe inni wo 2015 on, ɓe alaa forsude parce que hiɓe anndi Alpha o waɗi ko o waɗi kon fof pendant toutes ces années lutte makko on. Mo engagé chantier ji, ɓe anndina non on tuma Garafiri, e Souapiti, e Kaleta, hari ɗum ɗo fof o memmini fii muɗum on tuma. Parce que himo ndaarude no convaincre jamaa on fii heɓugol deuxième mandat makko on. Donc tawi courant on fuɗɗike réglaade. Alaji Sellu, ko émission on pour des droits d'auteur, mi waawataa mo jouinde ɗo. Journaliste on ɓay lanndike ɓe ko honɗum ɓe wi'i. Ɓe inni wo ɓe forsaali situation on parce que de toutes les façons, Alpha no faalano deuxième mandat on, donc ɓe acci yo Alpha hendo deuxième mandat on. Ça, c'est Alaji Sellu qui l'a dit, na min Tola. Là, on est en 2015, hein. 2016, manifestation waɗi. 2017, hiɗen anndi hannde kadi ko élection locale ji ɗin duwanoo waɗeede. Ɗi élection locale ji ɗo, ɗe anndi ko honno ɗi waɗiranoo. Hiɗen anndi kañum kadi ko honno kupiroyanoo ɗon haa Alaji Sellu, disons, opposition on geɓa kon ko geɓa ɗon. Mais attention, annditee mi wi'i on 2014, Assemblée on vooti loi mo ɓe inni ko poste de chef de file de l'opposition. Mo tawata normalement gibi ka o validanoo ɗon Alaji Sellu en étant kamɓe wonnoo chef de file de l'opposition. Hino haanunoo ka tawata ko kamɓe hendotonoo on poste ɗon, évidemment, ɓe hendoo kañum kadi geɓal makko. Il a fallu 2017, plus précisément aux alentours de mois de mai, fii yo Alaji Sellu windane Kaydiri yeete, ko ko ɓe wowli kañum kadi mi woni e répétude, wondema ministère de finance on waɗanii ɓe lettre, wi'i ɓe ligne de crédit udditanaama ɓe ka ministère de finance, fii yo ɓe hendo par an 5 milliards de francs guinéens. Journaliste on ɓay giƴƴii ɓe. Ɓe inni wo na kamɓe woni ko lanndii ɗum goy, ko sariya woni ko waɗaaɗo ka assemblée ton. Mo tawata ko haananeeɗo appliqué de depuis 2014 haa ka fewndaa ɗon, o appliquaaka. Allez vous poser la question fii honɗum? Nantondiraama yo Alaji Sellu heɓu chef de file de l'opposition, ɓe heɓa cabinet mo tawata ko yoɓeteeɓe 5 milliards par an. Ɗum appliquaaka, il a fallu yo élection ji ɗin feƴƴu, fii yo ɗum ɗon fuɗɗe appliquaade e surcroît, yo taw local ji ɗin, c'est-à-dire ɗuma honno ko honno ɓe innata ɗum communal e communautaire ji ɗin, fii yo ɗii ɗoo waɗu, si ɗum ɗoo non fuɗɗe appliqueede aux alentours de ça. Parce que élection ji ɗin, mi sikki ko tel le mois de février 2017, 2018, mi sikki kanji ɗi waɗoyno, si na mi faayu 2018, ɗum ɗaa on non ko waɗi ko 2017. Anyway, anyway. Mi wi'i on, windee moƴƴa ko mi woni e wowlude kon, windon date ji ɗin, yahon ɗaɓɓitanoyon hoore mooɗon. Ante non ka fuɗɗoode yewtere an, min nii no en Bah Oury dogi yehi France. Fii yo élection présidentielle on 2015 waɗe, il a fallu yo médiation waɗu. Mo tawata Jallo Sadakaaji, si na mi faayo tawaama e muɗum, ou bien je me perds. En tout cas, miɗo annditi Alaji Juma Do tawano e ɓen waɗunoo ɓen. Alaji Sellu iwi Lagine, Bah Oury iwi France, ɓe ari ɓe fotti Sénégal, ɓe moƴƴintini fii yo taw élection ji présidentielle ji ɗin, si innaama awa 2013, hanno opposition o waawa heɓude voix moƴƴa ka assemblée ɓe feƴƴa, ko parce que ɓee ɗoo ɗiɗo no galdi, inna jooni yo ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe moƴƴintin, si ɓe moƴƴintini 2015 hara en perdaali. Élection 2015 on ka inna ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe moƴƴintini, yo hannde kadi yo ɓe fow ɓe noddu e piiwun gootun kun. On va aux élections deuxième tour, yewtetaake fii mun, ça passe haut la main. Clash on non fuɗɗi hannde kadi entre UFDG version Bah Oury e UFDG version Alaji Sellu. Ɗum ɗon, je vous épargne les détails, ko indice ji ɗi mi woni on e jonnude par rapport e ko mi faalaa yo yi'u kon. Paf, nanoyɗen wondema kañum Bah Oury o lanndike pardon, Ko ɗum woni mo heɓude, ko no ɓe innoyno ɗum, ko ɗuma onno, grâce présidentielle. O heɓi on grâce ɗon, o immi o arti la Guinée. Hannde kadi fuɗɗa non wi'eede ko kanko jooni non woni e waɗude déstabilisugol parti on. Lande hoore mooɗon. Ko no tawiri on hino tuumira wi'ugol ko kañum wonnoo ka ataakunoo ndun suudu Alpha Condé. Oo ɗoo yo taw yahay haa négocier artugol makko la Guinée. Lande hoore mooɗon fii honɗum o landanii ɗum ɗoo. Fii honɗum kañum Bah Oury négociidi e Alpha immi hootiti la Guinée. Annde non mi jonni on ɗi indice ɗi mi jonni on ɗoo fop. Là maintenant, on est en 2018. Ka tawata ɗon 2017, fii o budget de chef de file de l'opposition ɗo, fii yo yaltine fii mum, o wona hannde kadi feññinaaɗo. Il a fallu porte-parole PEDN on, mo tawata ko François Bruno, yo immo ara e émission, o wowla, o inna Alaji Sellu hino hendaade mbuuɗi juuɗe makko kanko Padre. Alpha Boubacar en on tuma kamɓe wonno ka ɗuma ko wonno ko no ɓe innayno ɗuma Sikora, kamɓe wonno on tuma ka Sikora UFDG, kamɓe wonno ka cellule de communication. Miɗo annditi on émission, miɗo jogii kañum kadi trace ji makko ko pour des droits d'auteur, mi wata fijinde ɗo. Ka o arno journaliste ɓe ɓen lanndi mo, François Bruno tawi il était au téléphone, mo yewtidede e muɗum. Ɓe inni ɗi mbuuɗi wi'aaɗi ɗo Alaji Sellu no hendaade ɗi ko goonga ka ko fenaande. Alpha Boubacar en inni c'est faux, Alaji Sellu alaa hendaade mbuuɗi. Ko kamɓe non woni e waɗande Alaji Sellu communication, kamɓe woni ka cellule de communication. Nden ñande ɓe ari ɓe yeddi ko tawata ko c'était vrai, Alaji Sellu ari hendike mbuuɗi e muɗum. Jooni non ko ko mi woni e yaltinde ɗo fof, na tooñugol gooto mi woni e hollude. Mi faala tun yen pooɗu hakkille meɗen ɗen seeɗa e ko wonɗon e wiide ɗo hannde, waawataa gasude, maa ko wonɗon e wiide hannde ɗo, min mi soodaama. Maa ko wonɗon e wiide hannde ɗo ni, il n'est pas question Alpha Condé. Mi heɗintini en naanen ɗo yewtere nde mi waɗi nden e hoore makko, parce que nde yewtere ɗo fof ko won ɗum. Ko parce que miɗo inni, miɗo propose fii no CNRD raɗore, ko honno rapprochement, ko holno doole waɗirta hakkunde wi'anooɓe ɓen ko ancienne mouvance e ancienne opposition fii no raɗore ɗen ɗi dawaaɗi ɗo. Ko nde yewtere an ɗo woni propos ji ɗin ɗi déforma. Jooni non miɗo yiltitaade ka histoire. Wonande ɓen wonɓe e wiide ɓen ɗo, il n'est pas question yo rapprochement waɗu hakkunde ɓee ɗo ɗiɗo. Mi arana en non ka histoire. Ko honɗum woni kon ko tawata collusion, parce que ko non mi noddirta ɗum ɓay na deal. On collusion waɗɗo on entre mouvance et opposition, mo tawata on informaka fii muɗum. Mais anndite rencontre waɗno ɗon entre Alhaji Sellu. Parce que hiɗon anndi poste goo kañum kadi créano inano ɗon ko haut représentant du chef de l'État. On ɗon kañum kadi créano. Lande hoore moɗon on question ko honno tawiri Sidia Touré tawno ɗon ko himo tawano e on opposition, kanko Alhaji Sellu wonno e o alliance. Fii honɗum oɗa innino, oɗa imminoke taw yehi no négociidi Alpha. Saliou Bela yehi négociidi Alpha. Kanko tigi Sidia Touré yehi négociidi Alpha. Fii honɗum ɓee ɗoo fof hino sortaade ya négociida e Alpha? Alhaji Sellu kañum no jogii han jooni position moɗon o. Selon onon no wonɗo e yirde non non. Alors, pour votre information, il y a eu des deals entre Alhaji Sellu pour le bien et pour la paix, la quiétude et la paix en Guinée, plus de trois fois entre Alhaji Sellu et kanko Alpha Condé. So yeddi non, so ngari on contesti, on va à l'étape suivante. E wadda eno wadduno ɗon non e François Bruno. Ñande François Bruno yaltuno inni Alhaji Sellu hendike mbuuɗi juuɗe Alpha. Qu'il a un budget mo ɓe woni e hendaade. Nden ñande communicant ɓe ɓen fof wino ñoo immi inni ke so fof wawa wonde. Deuxième fois an yewtugol e Alhaji Sellu. Après on émission mo min mi organise ɗon en 2010. Ko min yewtuno nden ñande fii muɗum ko fii ɗum. Piiji ɗiɗi. Fii Takana Zion, tati de. Fii hawre nden hakkunde maɓɓe e Bawuri. E fii on budget de chef de file de l'opposition mo ɓe innuno ko satti ɓiɗi o taɓe yawɓe hen ɗo mo taɓe memu. Ko mi wadduno ko nden ñande, je vous l'épargne aujourd'hui. Hannde miɗo épargne vidéo on ɗum ɗon. Mais toujours est-il que Alhaji Sellu hendino premier versement, deuxième versement, troisième versement. Ko on tuma Makanera en fop arno tawi ɓe ɓay innama ko chef de file de l'opposition ɓe mari cabinet, inna non o cabinet ɗo ko ɓe meblu mo ɓe sendoda ɗi mbuuɗi ɗo e innuɓe ɓen hino tawa e on cabinet maɓɓe. On erreur ɗon, hiɗen anndi ko honɗum tawnoo ɓe ɓatike ɗoo, hendi mbuuɗi ɗin ko hendetoo kon, waɗi frappe maɓɓe mo ɓe watta on, ɓe immi ɓe yehi, ɓe taƴi mbuuɗi ɗin, ɓe immi ɓe yehi. Bref, han jooni nous sommes dans l'histoire. Alaji Sellu wi'ii fii wota gere waɗu, kamɓe tigi ɓe lanndaama, ɓe inni wo bon, ɓe fanki, ɓe ummi tun gite ɗen, ɓe inni jooni yo ɓe accu Alpha, mais pour 2020, ko ma ça passe ou ça casse, ko ma ɓe hendo présidence on on tuma. Mais yiltitoɗen ɗoo kañum kadi e événement de l'histoire qui s'est passé en 2018. Kassory est nommé Premier ministre. Kassory va en Chine, il négocie l'entente des 20 milliards du fonds chinois. Pooɗe moƴƴa non noppi kam woni e yewde ɗoo ko moƴƴa. Parce que je ne dis pas les choses pour le simple plaisir de les dire. Ko woni e wolde kon, je me réfère et je me repère. S'il y a besoin, je vous montre aussi les preuves. Ɓay Kassory iwti Chine, ari. Manifestation ji no waɗude. Ko ɗum nane wonnoo mi e janngande on ɗoo rapport mo Amnesty International on waɗi, combien de manifestation waɗi entre 2018 et 2020. Mais yiltitee ka taariika, lanndoɗon, question on presse ji ɗin, question on archive ji ɗin, yahon Google, tappon ɗon fow ndaaron. Comparez nombre de manifestations waɗɗon entre 2010 à 2014, ka tawata on signature chef de file de l'opposition o waɗi. Comparoyon ɗon manifestation ji waɗuɗi ɗin entre 2015 et 2017, ka premier montant on ari ɗon. Comparez ɗin ɗon période ji ɗiɗi. Comparoyon non ɓay on tuma Kassory arti. Innaama Lagine hendike 20 milliards. Ndaaron ɗon non manifestation ji waɗɗi ɗin entre 2018 à 2020. Kono mi faalaa on yeetaade. L'argent n'aime pas le bruit. Ko on terme ɗon employé no on tuma. Alaji Sellu nodda. Nodduɗo ɓe on, mi wawlata hannde ɗoo ni, ni, ni. Si ɓe faalano yo mi aroy on terrain ɗon, je peux aussi montrer c'est qui la personne. Mais ce qui est clair, Alaji Sellu no mari un ami commun kamɓe Padre. Annduɓe ɓen no anndi ko mon e yewde ɗon ko fii mo. Fii yo leydi ndi yo ndi ɓuttu. Fii yo ɗin projet ji tawɗi on montant ɗon yawɗo on heɓa, fii no ɗum ɗo waawe appliquereede. Inna jooni yo Alaji Sellu yo waɗu sursis kala ko innete manifestation, wata ɓe nanngu waɗugol contestation. Ɗo mi alaa naatude e détail ji entente waɗɗon. Si tawi ɗiya luttuɗi ɗin fop, mi jonnon indice ji e majji. Min ni mi alaa yaade e détail majji. Oo ɗo on, je peux me permettre d'aller dans les détails. Détail on ko honɗum? Alaji Sellu non no anndi ko mon e wolde ɗo kon non koye fii mo. Il connaît très bien. Il a accepté que manifestation wota waɗu. Fii kon ko innaa ɗon, si tawii 2020 ko kamɓe feƴƴoyi, kala kon ko tawata Alpha waɗi, ko kamɓe woni ko ronata, il a accepté au nom de la paix wota manifestation waɗu. Moyennant quoi, mi alaa naatude mi wowla ɗum ɗo hannde ɗo. C'était quoi la contrepartie ko Alaji Sellu heɓata kon? On est en 2018. 2019 fuɗɗa yewteede, Alpha faalaama yaade troisième mandat. Alaji Sellu yii ɗum ɗo haa gasi. Ɓe fuɗɗi dénoncude. Ah, Alpha no faala waɗde troisième mandat. Non, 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 wata gasude, parce que constitution on ko clair, wata gasude. Ɓe wonɓe e winndude Tibu Camara, na Tibu Camara, na Guinéenjo. On ami en communjo na Guinéenjo few. Pour vous aider, na Guinéenjo fes woni on ɗon. Fii yo welan on fii, na Guinéenjo fes. Et vous n'allez pas compter sur moi fii mi jonnu innde makko ɗo. Hannde, hannde, hannde mi jonnata innde makko. Toujours est-il que 2019 fuɗɗa wi'eede Padre no faala présentade pour un troisième mandat, e ɗum ɗon ko 2020 waɗata. Fii no yo ɗum ɗo waaw laataade ko ma o change constitution o. No wonɗe yirde hannde ɗo ni no yewte, inne no ɓarindeede, ko ɗum ɗo faala waɗeede, ko ɗum ɗo faala waɗeede. Wi'a ñande o waɗoy ɗum ɗo, o yi'ay ko waɗata kon. Ni kañum kadi wowlirano on tuma. Tak, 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 woniroy non non, doy, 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 doy. Manifestation ji ɗin, fuɗɗagol majji tigi tigi on, wi'ugol waɗugol majji, hari législative ji ɗin ɓatike. Pourquoi? Parce que konngol ngol Alaji Sellu jonnunoo ngol lors de cette entente, ɓe waawataano kamɓe ari bonnetude ɗum ɗon. Ɓe jogii hoore ɗum ɗon, pendant que luttuɓe ɓen fop hino jooɗii, piiroyno waɗde hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, kamɓe ɓe jooɗike, ɓe yewti, ɓe fotti wondema fii ɗii mbuuɗi ɗoo wota gere waɗu e leydi ndin, investissement waɗa. Si an kadi a aroyi ko an tigi naftorta, halda ɗum ɗoo haa gasa inna bon, wota gere waɗu e leydi ndi yo ndi ɓuttu. 2019, le mal est déjà fait. Hannde kadi ɓe yii wondema oo ɗoo ko fondi, innunoo ɗon 2020. A waaway hendaade poste ma. Miɗo yewtude en piiji ɗin, c'est-à-dire min ka an, j'essaie d'être objectif. Parce que argument jonnaaɗo on ka wi'a ɗee balɗe ɗoo waawetaake nantondireede, ko parce que e wi'a Alaji Sellu, mi wowla moƴƴa innde maɓɓe nden, Alpha hunnataa ahdi. Ko ɗum ɗoo woni argument Alaji Sellu on. Fop kañum kadi, hay ɓee wowluɓe ka nder audio ɗoo ko wi'i, en fop hiɗen anndi ko honno Padre ardir ka laamu, et donc hinaa hunnoowo ahdi. Ko ɗum ɗoo wona e wi'eede. D'accord? Jooni non, min, je vais aller sur les faits. Mi ñaawirtaa goɗɗo fii ko wona e wi'eede kon himo tuumiraa. Ko mi ñaawirta mo ko ko mi yi'i kon e ko mi anndi kon. Mi faala non onon kadi on uddito moƴƴa hakkil, heɗorol lan hakkil. Dirnee to ɓernde mooɗon nden. Heɗoree lan hakkil ka mi woni e yewde ɗoo kon, parce que ko mi woni e wi'ude kon, je me répète et je me réfère. Et si besoin en est, mi weeɓita kañum kadi preuve ji ɗi mi holla on. Parce que mi yeetike on, je suis un acteur. Naa mi wonaa ɗo wi'eede mi nanii ɗum ɗoo, maa ɗum mi tanƴinike ko ɗum ɗoo. Kala ka tawi miɗo tanƴini, maa ko tawata mi waawataa yawde dans les détails, mi arana on haa mi hewta ɗon, mi holla on kañum kadi. Ɗum ɗoo mi waawataa yaade dans les profs. Mais kala ka mi dari e muɗum, mi insisti, annde ko mi woni e wowlude kon, miɗo jogii preuve ji an ɗin. 2019, fuɗɗaa wi'eede jooni jaɓɓitoɗen. Référendum on programmaama fii mars 2020. Qu'est-ce qui se passe? FNDC créa, Front National pour la Défense de la Constitution. Ɗum ɗoo ko innde jonnaande nden, enen nde annduɗen nden. Sa lanndike senngo RPG, kamɓe na on définition ɗon ɓe jogii. Ko Front National pour la Défense de Cellou. Ɗum ɗoo kañum kadi mi naniri ɗum ɗoo no mi nanirnoo non 2010, wondema Alhaji Cellou waɗidi deal e kañum Alpha jonni mo pouvoir on. Wowlunooɓe ɗum ɗon ɓen ko Kamba Wuri on on tuma. No mi nanirnoo ɗum ɗon non 2020, hari ko amulan fee mi wonnoo, min ni voilà un acte de sabotage mo ɓe woni e yaltinde, c'est de la pure diffamation, c'est pas vrai. FNDC ko Front National pour la Défense de la Constitution. Retenez non kun parti on kun woni e wowlude ɗoo par rapport e innde nden, Front National pour la Défense de la Constitution. Do amulan fee, hannde kadi men migri, men yehi men tawoyi ko innetee kon FNDC. Mi tawa, mi woni membre FNDC. Ɓay mi woni membre FNDC, dartiɗen, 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 ɗum waawaali kalude, législative ji ɗin yaha, référendum on waɗa, en waawaali sakkaade Padre. Mais retenez moƴƴa. Min ni on 2018 yahi en deal. On deal mo tawata, je défie kañum kan UFDG on, yo ɓe yaltu ɓe démontranan mi le contraire de ce que je suis en train de dire. On tuma non, mi weeɓita non ko mi woni e wowlude kon fii mun. 2020, Alhaji Cellou boycotti élection législative ji ɗin. Ɓe boycotti référendum on. Yahee ɗoo kañum kadi waɗon recherche tappon ka wonɗen e yewtude ɗoo. Ko njelo maayunoo on tuma fii on référendum ɗon. Tappee, yaltinanon en. Gibi inna FNDC créama, ko hombo wonno première victime? C'est un certain Condé mo Zérékoré, ko ɗo ata wareede. Gibi on victime ɗon mo Zérékoré, haa ka législative ji ɗin waɗi e référendum on, mi faalay on yeeto lan ko njelo mayno on tuma ka boykotunoɗen yawgol on législative ɗon. Ko ɗum ɗon tun woni ko mi landi on. Fii on yi'u, ka mi fokkiti ɗon, ka mi faala arande en ɗo non 2025. Parce que le plus important han jooni, mi ndaɗɗay woni yewtere nden pendant que en heɓi 1 heure 22 minutes. Mi hawja fes kono ko ma mi délivra ɗum ɗo. So on jonni résultat ɓen ɗon on ko njelo mayno on tuma, Jooni diren élection ji waɗnoo ɗin on tuma, février kaa ko mars 2020. Waɗen curr, yahoyen nun hannde kadi nun élection présidentielle wonnooɗo e waɗde on octobre 2020 de l'année. Annditen non fuɗɗagol hitaande nden, COVID-19 fuɗɗi. On COVID-19 tawnooɗo en réalité, si o respectano élection législative e référendum o waɗataano. Hoolorɗen ɗum ɗo wi'uɗen, sabu nden nawnaare ɗon goɗɗum waɗata. Padre force situation, organise référendum on, waɗi législative ji ɗin, nodduɗen on tuma on assemblée nationale ɗon, assemblée COVID. Mi wowlay piiji ɗi wono no ɗi woniri non. Hannde kadi non, yawon ɗaɓɓitanoyon hoore mon, tefon kon ko mi wowli ɗon kon fii mon. Masque fuɗɗa waɗeede inna hannde kadi manifestation waawataa waɗude fii honɗum sabu nden nawnaare ɗon. Ça, c'était aux alentours de mois de mars, avril, mai. Ko tellen ɗon ɗum ɗo waɗi. Jooni non présidentiel on, mandat makko on ko haani lannugol ko honde tuma? Mandat makko on hino haani lannugol en 2020. Parce que o prêtino serment en 2015, donc 2020 mandat makko on lannay. Mais wait a minute. Yiltitoɗen kañum kadi seeɗa ɓaawo. Élection législative ji ɗin ɗi waɗi 2013. Avec toutes les victimes on tuma. Partage de gâteau on waɗaama, Alaji Sellu geɓaama ko geɓaa kon on tuma. Kono hiɓe mari représentant ɓe ka Assemblée nationale. Si innama Assemblée nationale on ko 5 ans. Ce qui veut dire 2018, hannde kadi hara yo Assemblée ɗo o lanni au plus tard 2019. Ko honɗum waɗunoo 2018, 2019? Député ɓe duwanooɓe démissionde ɓen, ɓe démissionnaali. Entente waɗaa, no entente waɗiranoo non en 2014, fii on chef de file de l'opposition ɗon, inna hannde kadi par décret ɓe waɗde prorogation on Assemblée nationale. O proroga. Donc entre 2018, o yi'i ɗo feeji ɗiɗi waɗi 2018. On prorogugol ngol, parce que naane hiɗo lanndaade hoore mooɗon, ko honɗum woni entente ji waɗaaɗi ɗin. Fii ɗin on budget hendaaɗo ɗon, on 20 milliards prometaaɗo ɗon. Parce que yimɓe inna jooni, o hottoto woni, o wowlay woni, o fefindoto woni. Comme j'ai dit, je vous mets le défi. Ko mi wowli ɗo kon, yo kan on yaltu. Inna que c'est pas vrai ce que j'ai dit. On va passer à l'étape suivante. Mi annditina en non, mi wi'i, kala ñallal ngal neeɓuɗen ɗo e ponngondirgol, kala ñanngal ngal neeɓuɗen ɗo e pooɗondirgol, c'est un pain béni pour le CNRD. E ke no mi wiiri non, objectif, hadafu, ko ko mi woni e arde ɗo, ko anndingol jamaa on, ko honɗum woni ɗin dealji waɗaaɗi pour le bien, raison de la sécurité, paix, entente et quiétude, fii yo leydi ndi waawa yarde yeeso. Toujours ko o raison ɗo wona jonneede. O ɗon no raison, o jonnaama en 2014, o jonnaama en 2010, o jonnaama en 2015, o jonnaama en 2018. Ɗo non hannde nous sommes en 2025. Mi alaa lanndaade question on tawo. Miɗo arde ka explication. Ɓe prorogi hannde kadi mandat député ɓe ɓen, tawnooɓe ɓen en tant que tel, ɓay tun ko ɓe légaliste. Hiɓe haanuno exigugol inna, men nomaama pour 5 ans. 5 ans ji ɗin ɗi timmi, gibi hannde ɗo nous nous retirons de l'Assemblée nationale, gibi ɗo hannde kadi wota on noddu men député yo élection législative ji organisé. Ça n'a pas été fait. On tuma Ebola lanni, Covid fuɗɗaaki taw, hiɗen hakkundeere nden ɗon. Parce que eɗen anndi officiellement, 2014, ko on tuma Ebola lanni la Guinée. Fuɗɗii ɗon, hiɗen anndi nde o fuɗɗii. Hiɗen anndi kañum kadi ka o lanni ɗon. Jooni non, nous sommes en 2018. Ndi ko no hoyriri ɗo heɓike. Nantondiraama, l'argent n'aime pas le bruit, wota gere waɗu. O négociateur jo ɗo, médiateur jo ɗo, hakkunde ɓee ɗo ɗiɗo ari yewti hakkundeeji maɓɓe, wi'aama hannde kadi on va s'entendre. Leydi ndi yaara yeeso. Kon ko waɗanoo ɗon 2018 va nous rattraper en 2020. 2020 on ɓay hewtoyi élection présidentielle ji ɗin, hino wawno hannde kadi ka kanko ina jooni awo prorogi, kanko Alpha, parce que député ɓen ɓe prorogi, parce que taw yeggitu. Fii yo organise législative makko on e référendum on, il a fallu yo base e goɗɗum, ko honɗum woni ɗum ɗon? O inni en 2010, constitution on waɗanooɗo on on tuma, votanoo, nantondoranooɗo on ɗum à Ouagadougou, Ko duwanooɗo soumetteede à référendum. Waɗaaka. Ko force vive on on tuma nantondirno wi'i ɓe adopti on ɗon alors que référendum waɗaaka. Ɗum ɗo, so yeggitimi, mi anndintina on ɗum ɗo. Ko ɗum ɗon non Alpha gollitiri en 2020, wi'ugol ngol, miɗo waawi sansude constitution on parce que o constitution ɗon o wonanooka soumis à référendum. Ce qui est vrai, kon ko o yewti ɗon kon. Mais fii honɗum o waɗaano ɗum ɗon ka o arno pet ka laamu? Fii honɗum yimɓe ɓen insistano e ɗum ɗon on tuma ɗo e wi'e Waymark Sabari organisata élection? Fii honɗum on tuma opposition on insistano yo ɗum ɗon ate waɗeede taw? On référendum ɗo waɗe, parce que accord de Ouaga on ko wi'uno, on va adopter la constitution par consensus. Yahen élection présidentielle ji ɗin, no présidentielle ji ɗin lanniri ko yon hikku ɗon kañum kadi législative ji ɗin, fii kon ko tawata non hannde kadi organisama ɗo, fii on référendum ɗo waɗe muɗum. Foptay no hawji, atinooɓe proposé ɓen ko wi'i déjà ko référendum on doit ateede waɗeede. Inna non, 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 meɗen hawji, meɗen hawji ko ma me yaha. Mi anndina en non no tawano e deal waɗanooɗo on 2010. Ko wi'ugol ngol Alpha duuɓi makko ɗin ɗi toowi. Si o feƴƴaali ɗo hannde kadi haray o waawataa feƴƴude. Donc accen kanko o feƴƴa ɗo. O waɗi o lutte mo waɗɗo fof accen o feƴƴa. On tuma kañum kadi gite ɗen on mba inne accen o feƴƴa. O feƴƴi. 2015 kañum kadi e wi'aama accen o feƴƴa, o waɗi duuɓi capanɗe e goɗɗum imo cippirde fii laamu. O waawataa waɗde mandat gooto tun o dira ka laamu. Fanke jooni ka troisième mandat ɗon enen kadi ka tour meɗen. Jooni non 2019 hewtii tun o holli mo faalaa yaade kadi troisième mandat. 2020 en boycotti élection législative ji ɗin e référendum. O yehi o heɓi assemblée makko Covid on. Mi lanndike en naane yo waɗu recherche yeeto ɗon lan victime ɓe ɓen. Ko njelo mayno on tuma ka boycottuno ɗen. Ɗo yo jonno réponse ɗon mi yeeto en ɗo tun effet gooto. On assemblée Covid mo boycottuno ɗen ɗon en tawanooka e makko. Amadou Damaro Camara yoni ka ara yeeto en ko honɗum wonno conséquence ji kon ko boycottuno ɗen ɗon e hoore on assemblée Covid. Ɓe waawaaka reconnaissade sur le plan international. Ɓe waawaali heɓude financement. Tawi première assemblée mo ɓe noddata on fii votugol loi de finance on. Tawi ko yo ƴettu mbuuɗi wi'anoo ɗin ko ɗii ɗoo wona darnireede. Anndite non e wii fonds chinois on addi mbuuɗi 20 milliards no ari. Ɗin 20 milliards ji ɗon ko projet ji, projet ji. Tawi ko yo mbuuɗi ɗi ɓe jonnaa ɗin fii waɗugol siège Assemblée nationale on. Tawi ko ɗin ɗon ƴettetee jonneeɓe kamɓe wi'aaɓe ɓen ko assemblée Covid on. Goɗɗo inni ɗo 54, woɓɓe inni 52. Retenez moƴƴa on chiffre mo wonɗon jonnude ɗon autour de 56. Ko ɗum innano autour de 56 personnes ko ɓen ɗon mayno on tuma. En aroyay non jooni ka présidentielle. Jente moƴƴa ko mo woni e wowlude kon. Parce que si on jentaaki ɗum ɗo moƴƴa faamon, si mi expliquani on non o projet waɗaaɗo ɗo, han jooni ko wona wi'eede ko min miɗo inventi goɗɗum, miɗo waɗde goɗɗum ko tawata ko min woni ko créé. E ke rapprochement wata waɗde fii en waaw raɗaade ɓee ɗo. Mi arde non mi fournitana en entente ji waɗude ɗin de 2010 à 2020. Yahon non waɗanoyon hoore mon vérification ko mon e wolde kon. Si contestation waɗi mi aroya non hannde kadi mi baaƴa non hannde kadi ko heddi kon. Référendum o waɗi, o assemblée Covid o joƴƴinaama, chef de file de l'opposition o hannde kadi change parce que Alhaji Sello boycotti. Hannde kadi Mamadou Sylla inna ko kanko woni chef de file de l'opposition. Évidemment, Mamadou Sylla eno tawano e cabinet mo Alhaji Sello waɗuno ɗo. Makanera no tawano e cabinet mo Alhaji Sello waɗuno. Papa Koli no tawano e cabinet mo Alhaji Sello waɗuno. E non non non, haka lannoy ɗo. Jooni non ɓen alliéɓe ɓen ɗon ɓe sanji kan. Ɓe yehi ɓe tawtoyi jooni oɗa. Élection ji ɗi waɗi ɗi tawata kamɓe granɓe ɓen tenorɓe ɓen ɓe tawaaka e muɗum. Taw yeggito non FNDC jooni créama jooni no woodi. Kono on défense de constitution waawaali défendude constitution o. Constitution o wi'aama hannde kadi goɗɗo goo waɗaama. Ka geɓe ɗen heɓetonoo ɗon, ɓeeɗa wi'aama prolongation waɗaama. On prolongation o waɗi haa ka fewndota élection ji ɗin ɗon. Jibi ka inna ɗon hannde kadi ɓe démissionni, assemblée goo addaama joƴƴinaama. Alhaji Sellu yahaali ka législative ji. Communal e communautaire, ɓe waawaali heɓude geɓe ɗe ɓe faalaa ɗen, hiɗen annditi janfa ka ɓe waɗanoo kan senngo Koola Buyri ndin ton. e Tellen Kindia, si je ne m'abuse, ka yawnoo ɗon haa tawi ɗon kañum kadi siège ji ɗin ɓe waawaali heɓude mairie ji ɗin no ɓe eɓɓirnoo non. Hawre nden ko nden ɗon kañum Makanera fokkitiri inni ko ɗum ɗon waɗi si rupture on waɗi hakkunde maɓɓe, alors qu'en fof hiɗen anndi c'était pas ça la question. Jentite moƴƴa ko moni wolde kon, parce que je dis, je me réfère et je me repère. Parti politique ko façon ji ɗiɗi heɓirta mbuuɗi. Kon ko ɓe innata cotisation ji membre ɓe ɓen, e kon ko innete hannde kadi émolument ji ɗin, ko ɓe heɓata kon e fonction ji ɗi ɓe occupe ɗin. Dans le cas de l'UFDG, ɗi ɗiɗi no harɗi addude mbuuɗi. Don ji ɗin e paiement ji ɗin. Ko innete kon e salaire ji ɗin. Mi yeggitii ko combien de députés ɓe joginoo ka assemblée. Ça, je n'ai pas pu avoir le temps waɗugol on ɗuma ɗon. Mais toujours est-il que ɓee ɗoo wi'anooɓe hannde kadi ko député, ka yawnoo ɗon haa tawi woɓɓe goo hannde kadi installike, ɓee ɗoo ko wonnoo e heɓude kon, hino tawanoo e ko ɓe wonnoo entretenirde hari parti on kon. Communicant ko ɗoo heɓaynoo. Militant ko ɗoo heɓaynoo. Manifestation ko ɗoo yimɓe ñawndetenoo. Prisonnier ko ɗoo yaltinirtenoo. Ɗiɗo non jooni non fow 2020 ɗi taƴi. Présidentielle on fokkitaama. Contre toute attente, hendiɗen décision yeetiiɗo en wondema finalement Alhaji Sellu yahay e présidentielle on ɗo. Miɗo tawa e ɓen soutenunooɓe ɓen ɗon, inni yo ɗum ɗo waɗe. Toujours est-il que no wona woniri wo. Ɓay ɗin élection ji ɗon fokkitaama, Alhaji Sellu hari no annduno hiɓe yaade e on fichier mo ɓe anndi, il n'a pas la garantie yo ɓe yaw ɓe hendo yo présidence on. Yo taw élection ji ɗi wona e transparent. Parce que padre waɗata ko ko waɗi ɗo kon fop. O yawoya e élection présidentielle taw ko yo yaw mo o perdoya. Mi waɗa ɗo non deuxième pause ou troisième pause. Mi anndina en réflexion fii FRAPP on, mi wowlino ɗum hankin, c'est de 2010 à 2015. 2015 hewti, mi yewtidi e ɓen ɓe mi yewtidunoo e mum, woɓɓe e mum 2010, ɓe mi wi'unoo o yii 2015 hewti, o moƴƴinaano kon ko mi wi'unoo, o wi'unoo eno neeɓi, 2015 hewti. Wakkiloɗen ɗo e 2020, yo tawa jooni en moƴƴinii ɗen doole ɗe tawata 2020 nde no hewtoya, haray ɗen jogii enen kadi ko doole. 2020 ɓay hewtoyi, hinaa biti, hinaa jooli, fuy e mum waɗaaka. 2015, ɓay men moƴƴini o FRAPP ɗo, qu'est-ce que nous on a fait? Men fuɗɗi waɗude contact ji. Ko mone wolde ɗo kon non, ça a des conséquences, hein. Miɗo anndi, et je suis prêt à les assumer, conséquences ji ko mone wolde ɗo kon. Menen e woɓɓe goo taw ɓe yi'i annde nde men yi'i nden. Ɓe tawi wuy ɗaɓɓen doole maren. To mi natta e détail ji ɗin. Men geri men négocie cabbi. Si min ni men, on tuma anndite FRAPP hari créaaka. Menen ɓe yewtidinooɓe on tuma. Woɓɓe aray ɗo non jooni inna ko ko wonɗa e wolde ɗo duwanooka waɗeede sur la place publique. Je suis d'accord avec vous. Duwanooka waɗeede sur la place publique. Mais est-ce que vous me laissez le choix argol explique kon ko tawata kon? Si ɗum ɗo expliquaaka annde, on waata yiide haa honto tawata piiji ɗin fof wonno à notre disposition sala waɗeede. On tuma ɓay yewtaama ɗin cabbi ɗon ɗi heɓi. Du moins, fournisseur jo majji heɓi, dans un premier temps. Mi yiltiti e responsable ɓe UFDG ɓen. No mi wiiri hannde ɗo non mi jonnata inɗe ɗen. Hannde ɗo mi jonnay non titre ji ɗin. Si min ni titre ji ɗin, si ko alajiijo mi wi'a ko alajiijo, si ko monsieur jo mi wi'a monsieur jo, si ko honorable jo mi wi'a honorable jo. Hara ɗon waawi heɓude une idée à peu près ko hombo woni on tigi. Alaji Sellu fokkiti yawgol élection mo tawata hiɓe anndi si ɓe yehii mo ko risque ɓe woni e ƴettude. Menen men yii men anndi si yehiraama ɗoo nii tawi doole ɗaɓɓaaka ka dartore, haray ɗen yaade e échec. Mi yewtidi e ɓen responsable ɓe ɗon alajiiɓe. Mi yeetii ɓe. Ɗaɓɓee doole. So on ɗaɓɓaali doole, tawa si waɗaa kon Côte d'Ivoire, waɗaaka ɗoo, haray moƴƴataa. Men jaɓii on fokkitii élection. On wi'i on faala waɗde ko waɗnoo kon Côte d'Ivoire. Kono hiɗon anndi Ouattara o immaaki tun o inni mo yaade élection, kono tawi o alaa wonɓe ɓaawo, tawooɓe si yahoyaama ko ɓen ɗon innata ndu yaltude e serdu, naata e serdu. Ɓe inni oui, kono ɓe heɓaali ɓen waawɓe wallitaade fii mum. Meni si on heɓii ɓen waawɓe wallitaade on fournisa on ko honno on yaltinay mbuuɗi ɗin. Ɓe inni mbuuɗi no woodi ko ɗi prêt. No mi wiiri non, mi naatataa e détail ji ɗin. Ɓen fournisseur ɓe ɗon, men yewtidi. Tawi ɓe adday haa e binde frontière ɗon, waɗee ɗon junngel baaɗi mbuuɗi jonne, hannde kadi men gera no naatira. Mi jonnataa kañum kadi mo waaw. Mi jonnataa kañum kadi senngo ka wonno ardirde ɗon, pour ne pas compromettre ndin leydi ɗon. Ɓee ɗoo ɓay ɓe heetaama wonde may no woodi, ɓe inni ɓe préparde mbuuɗi ɗin. Ɗoo tawo, élection ji ɗin yahaaka tawo, kono fokkitaama. Ɓe wi'i ɓe faala waɗude tiinde taasande e ɓen. Min inni on waawataa yiidude e maɓɓe. Ɓe inni aw ɓe faala yiide cabbi ɗin, min inni on waawataa ɗi kadi yiide. Ɓe inni aw ko honno goɗɗo soodirta awa ngiiru e nder ngayka? Min inni ɗon ko goonga mo. Min inni si on addanaama mbodooji mun on yi'i, on hooloto. Ɓe inni mbodooji waɗa naɓanaaɓe ɓen alajiiɓe ɓe hendi. Ɓen non alajiiɓe ɓe mone wolde ɗoo fii mun. Si mi jonni indice ji ɗoo fii maɓɓe, on taway mi yewtino fii maɓɓe ñande goo kañum kadi e live. Ɓe yi'i ɗum ɗoo haa gasi. Ɓe anndi ko goonga, parce que naɓunooɗo photo on jonni ɓe. O wonno takko mun, o tiiriti, o holli anndingol ngol, hinaa ko ƴetta e réseaux sociaux ji ni, maa ko ƴetta e nder site ji, naa ko ƴetta sur Google, wonaa ɓe holleede. Ko ko woni e nokkuure. Wi'unoo ɓen si ɓe yi'ii ɓe jonnay mbuuɗi ɗin. Hannde kadi ko honɗum ɓee ɗoo wi'i? Aa, ko adduɗon ɗoo kon, ko ɗum ɗoo men faalanoo. Kono ɗum ɗoo hinaa addugol ngol haa ɗon metti fii, ko gergol ngol haa naata ka nder leydi. Si naataali ka nder leydi, haray fus nafaali en. Mi wi'i nee ɓe ni. Mi wi'i jooni addee tun mbuuɗi ɗin avance on, si on jonnii men avance on, ɓay hiɗon anndi, men geray haa ara naata. Si araali naata, men jonniti on mbuuɗi mooɗon. Pooɗondiraa, pooɗondiraa. Min insisti, ɓe insisti. Menen meɗen faalaa yo laato. Ɓe wi'i si arii naati hino mbuuɗi ɗin ɓe jonni. Oo ɗoo non fournisseur jo naa Guinéenjo. Wata on waɗu ka commentaire ji inɗe yimɓe, mi jeeji on, wata on nangu waɗugo. Si mi arii, mi takkike, mi muumi, wata gooto nangu winndugol. Sa winndii ɗoo innde, mi blokitete. Parce que ko wonɗo e wowlude ko feppondira fes. Mi faalaaka yo on ƴettu ɗoo fawon e hoore goɗɗo ɗoo ko. Ñande mi décidi, mi aray mi wowla innde on, yo mi wowlay. Donc wata gooto ar ɗoo waɗa innde goɗɗo, mi jeeji on. Amadou Wuri, Poore Gobi, ittu commentaire ma on, efface mo kisan, parce que mi jonnaali ɗoo innde goɗɗo. Ittu, ñande mi wowlata innde goɗɗo o, mi waɗay, mi inna ko kaari. Ko titre ji ɗi mo woni on jonnude. Efface commentaire mo waɗɗa on, sa faalaaka mi bloqué. Tu as 2 minutes pour le faire. Si mi ɗaɓɓiti haa mi yi'i, mi tawi a effaçaali message maaɗa on ton, mi bloquete. Ɓe inni ko si ɓe yi'ii, ɓe yoɓa. Yi'ugol maɓɓe non ko e ara haa naata ka leydi. Si naatii ka leydi hannde kadi ɓe yoɓay. Parce que hiɗo nangude wi'ugol ɗoo ko ka téléphone ji mon jooɗagol tun yewta waɗa ɗuma. Non, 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 option ji waɗaaka ko ɗum. Jooni non hannde on annday ɗoo en waɗay woni bee, en yewtay woni ɗoo ñaaka pay muraadu non. Ɓe yi'i image ji ɗin, ɓe yi'i tiiruɗo on, ɓe anndi ɗum ɗoo naa ko wonaa trucage, ɓe exige yo ɗum ɗoo aro haa naata e leydi ndin. Addooɓe non yeeya cabbi, no wayi wa yeeyoowo conndi. Si hiɗa yewtidude e makko, ko ya anndu si ko halduɗon kon a laataali, o lannay fii maaɗa. Ɗum ɗoo, o non, o risque ɗoo, ɓee ɓe men woni e gollude ɗoo, ƴettu o risque. Mi anndinay non, min Toola, en tant que tel, naatugol e mum, wi'a ka échange ji ton, annditee miɗo extérieur, ɗum ɗoo ko woni e waɗde ko Afrique. Mi yettaa kon kañum kadi ko homɓe woni ko waɗi ɗum ɗoo, kono ko ɓe tawata ko wonnooɓe e gollidude e Toola. Wonnooɓe e gollidude kañum kadi responsable ɓe. Yewta, yewta haa ɓeeɗa addooɓe ɓen inni, "A, men addi haa men hewtini ɗoo. On jonnay men mbuuɗi, menen ko haa ɗoo e mission amen o woni e lannude." Men jonnii ɓe avance fii yo ɓe addu haa ɗon, men hooli si arii haa hewtii ɗon, ɓeeɗa no addude mbuuɗi ɗin fop, men retira avance amen on, men jonna ɓe a reliquat on. Hannde kadi lannii ɓe naata ko naatetee kon. Ɓee ɗoo non accii haa arii hewtii ɗoo. Ɓe inni hannde kadi si naataali ka leydi ɓe alaa yoɓude fus. Menen non men engagé mbuuɗi amen e nder muuɗum. Je suis très conscient ko mone wolde ɗo ko. Miɗo anndi no mari kadi conséquence ji, mais en hewti ka tawata jamaa on ino haani humpitagol. Annden ɗon non si tawi ko mowlindiro wawata en ittude ka wonɗen ɗo. Et je mesure très bien mes propos. 2020 toujours no mi wiiri on non ɓe inni ɓe fokkiti kamɓe ka élection. Hiɓe anndi ɓe yaade e kon ko tawata ɓe boycottino ko ɗum anni kon victime ɓe waɗi ko watta ɗon kon jooni no yayde 2020. On présidentiel mo tawata ɓe alaa garantie si ɓe yehi ɓe gañoto e makko. Wiɗen non jooni geren heɓen ɗen doole ɗe tawata si innama jooni au moins awa dandugol sukaaɓe ɓen. Ɓe wona ɓe wareede. E yii e nder balɗe tati, 56 personnes waraama. E nder balɗe tati, yimɓe 56 waraama. Du jamais vu ari sifa on bilan ɗo waawaali heɓaade. En fop hiɗen annditi ɗin image ji ɗi yi'unoɗen on tuma. Wiɗen ɗo non jooni e ngal, en alaa ƴettude fayɓe en yahen ɓe ni tun weeɓitiren ɓe parce que yii ko caapaali woni e waɗde ɗum ɗo. Jonneeɓe au moins ka ɓe waawa dartorde. Donc c'était de la légitime défense. Ɓee ɗo inni si ɗum ɗo naataali ka leydi, ɓe jonnataa mbuuɗi ɗin. Jooma ɗum ɗo inni no habbi mbuuɗi muɗum ɗin, si ɗi mbuuɗi ɗo jonnaaka ton hannde kadi, haray annde conséquence ji ko woni hikkoyde ɗon, ɓe sikkay woni men faala ɓe trompude, conséquence ji ɗin hiɗon anndi ko ɗum ɗi wonata. Ɓen on tuma wonnooɓe pilotude ɗum ɗon, c'était une question de vie, ɓe warayno ɓe woni, en tout cas, ɗo hay ko ngurndan e mayde hannde kay, mi alaa employé de terme on ɗo, haa algorithme on ƴetta ɗum ɗo. Men fefini nder ton haa men waawi heɓude confiance juuɗe ɓoo ɗo, men inni jooni accee ɗum ɗo si naati, hoole men holli ɓe échange ji ɗin. Men inni si ɗum ɗo naati, na menen, na ɗum ɗo men eɓɓunoo. Ɓay ko faalaaɓe wallude ɓe inni gasii jooni men permetti on yo ɗum ɗo naatu ka leydi, on jonnitoya men avance amen on, ma reliquat amen on. Ko honɗum UFDG waɗi? Ko honɗum ɓe mawɓe Alla jiiɓe waɗi? Mi anndaa no ɓe manipuliri téléphone maɓɓe on ton, ko goɗɗo ɓe wonno e naɓande ɓe holla. Ko honno ɓe gerdi ton échange ji, ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe waɗi ka story maɓɓe WhatsApp. Ko ɗum ɗo fof si mi inniri WhatsApp. Expérience ji ɗi tawata ɗin mi yi'i e WhatsApp. C'est juste incroyable. Ɓe affiche ɗum ɗo ka story maɓɓe, ko yimɓe noddi ɓe inni ɓe, "A huunde kaari ɗon affiche, ko honno ɗum ɗo woniri fii mum?" Jooni non ɗi numéro ji maɓɓe ɗo, si ɗa jogii numéro on tigi on, an e on tigi ɗa jogii mo ka nder contact ma, si o affiche goɗɗum ka story makko, a waaway yiide. Paraître et être font deux choses différentes. Continuons à dormir. Ndaa oɗo kon ɗum o wiyani ɗum. Ok, ko Fuutanke jeyal jaka. C'est comme ça dans ce genre de cas. Ok, MD Diallo. Ɓay ɓe affiche ɗum ɗo, paf, mawɓe ɓen ɓay yimɓe noddiiɓe yeetike ɓe ɗum ɗo. Ɗo e ɓe asimu ko kamɓe woni ko waɗi mauvaise manipulation téléphone maɓɓe on. Parget ɓe yimɓe ɓe dogi ɓe yehi Sénégal. Ɓe inni wo ko menen faalaaɓe balansude. Kamɓe non jogii image ji ɗin e que par conséquent ɓe naada junngo e muɗum, ɓe annda fes fii muɗum. Anndite non élection présidentielle no fokkita. Présidentielle yaa, ɗi piiji ɗo ɗi naati, menen ko menen duwa fefindaade ɗo hannde kadi ndaara ɗi mbuuɗi ɗo yoɓa ɓe ɗo hannde kadi ɓe jokka laawol maɓɓe, mo kala jokka laawol muɗum. Taw lanndolan honto ɗum ɗo woni, taw lanndolan konno histoire ɗum ɗo lannirno fii ɗi ɗo. En tout cas, ɗum ɗo arno haa woni e kine maɓɓe hannde kadi tawi koye ɓe jonnu tun mbuuɗi ɗin heɓe ko yimɓe dartora. Qu'est-ce qui s'est passé? Ɗum ɗo ko par après mi waawi humpitoyaade. Ɓay ɗum ɗo hewtinoyaama hooreeɓe ɓen ka UFDG, ko honɗum ɓe wi'i? Ɓe wi'i hewtaali ɗon ka waɗen ɗum, si waɗii ɗum ɗon ko enen mari bononda. Puisque non ko enen mari bononda, haanaaka ɗum ɗo waɗa ka leydi. Donc, accen ɗon se yehi ka législative, se yehi ka présidentiel ɗo en feƴƴay. Puisque non ko mi wi'uno ko honɗum jogi ɗon garantie. Responsable ɓe ɓen on tuma, y compris Alhaji Sellu, ko on tuma ɓe ɗaɓɓi ɗe tablette je ɗo mbuuɗi duwanooɗi yoɓeede ɗin fii ɗi cabbi ɗo, hannde kadi ko ɗi mbuuɗi ɗo ƴetta naada fii ɗe tablette je ɗo, ɓe yehi ɓe moƴƴini o site central ɗo mo ɓe wi'i on, ɓe jonnay résultat ji ɗin en temps réel. Wo kamɓe ɓe yewtidii e consulatji ɗin e représentation diplomatique ji wonɗi Lagine ɗin, ɓee ɗo wi'i si ɓe waawii hollude wondema triche waɗi, kamɓe ɓe waaway soutenude on résultat ɗon wona Alhaji Sellu kañum woni e feƴƴude. Ko ɗum ɗo ɓe yeetoyi min un peu plus tard. J'ai compris aussi de quel Elhadj il s'agit. Ok. Si vous avez compris, mare ka marɗon ɗon de quel Elhadj il s'agit, il ne s'agit pas de venir le mettre ici sur la place publique. Pour le moment, hannde ɗo. On accay min mi pilota, ko ko wonɗen e waɗde ɗo kon. Wota gooto ƴakkana. D'accord? Accee min arɗo on ɗo décidi. Je vais vous révéler les choses, mi yaha min, yaadu anndu. D'accord? Ɗin mbuuɗi duwanooɗi yoɓeede ɗa, ɗin ƴetta naada e tablette ji, ɗiɗo ƴetta waɗa motooji, ɗiɗo ƴetta waɗa pure paruwi ƴawrugol jolda. Médecins Sans Frontières en fof adda tawnora ɗiɗo geɓe jonna ɓee ɗo yimɓe ɗo fof, mbuuɗi ƴettaaka naada fii ɗe doole ɗo no ɗe waawa tabitirde. Mi anndite story ɓee ɗo on publiyino ɗi piiji. Ŋunu ŋunu on kañum kadi ka nder parti ton, parce que sa yeetike goɗɗo on ɗon kadi no mari mo hooli, on ɗon kadi no mari mo hooli, on ɗon kadi no mari mo hooli, ko non yewtirte ɗo haa hannde kadi tawa fof no anndi. Zagalo, Ablaye Ba, El Hadj Chérif, kanko Sellu Balde, ko ɓee ɗo woni les personnalités les plus en vue yi'eteeɓe ɓen. Oɗa ko responsable sukaaɓe ɓen. Oɗa ko responsable sengo ka, hiɗon anndi mo kala e maɓɓe ko joginoo kon. Ko oɗa wi'etenoo, noddeteno gorko suusay, ko kanko wonnoo sengo ka soori ɓen, kanko woni yewtidude e soori ɓen. Alaji Serif Ba, ka sengo ka sukaaɓe ɓen, no tawa e ɓen ɓuraaɓe naneede. Donc, si innama mobilisation waɗay, ko ɓee ɗo duwa yaheede nanngee. Responsable ɓe ɓen on tuma ko faabu en. Ɓee ɗo yehi haa woɓɓe waɗani ɓe capture, naɓani ɓe inni UFDG ɗaɓɓi cabbi. Ɗi cabbi ɗo naati ɗi nder Lagine. Ko woni ɓe anndaa kon to ɗi woni. Ɓe yiɗi image ji ɗo, de bouche à oreille, toɓɓe wonɓe ɓen nder ton, yeetike ɓe inni ɗum ɗo hino négocier de fii yo cabbi ƴette fii élection ji ɗin ɗo. Naturellement, ɓay présidentiel on waɗi, hiɓe habbi yo taw résistance waɗay, kon ɗum ɓe waɗata. Kon tuma nan ɗon ɗi accusation ji yaltunooɗi ɗo, fabrication, stockage, détention d'armes, ɗi annduɗon ɗin. Mi lannitotaako yewtere nden. Donc, ina ko tawata koko fefindaa. Koko tawata on mauvaise manipulation e kan haala nder ton. Wonnooɓe wi'ude ƴetten, wonnooɓe wi'ude wata ƴette. Geri haa nde yewtere ɗo yehi hewtoyɓe kamɓe laamu ngu. Ɓe jogaaki preuve ji ɗin. Kono ɓe anndi fii mun no yewteede ɓee ɗo nannga naada ka kaso. Ko moni e wowlande en ɗo kon, on yawitoto goy ko moni e wowlude ɗo kon. Si kon ko film mi woni e tournande en ɗo. Voilà ce qui s'est passé en 2020. Jooni non no waɗirno ɗon naane non bilan on. 56 victimes. Yeetee lan gibi on présidentiel ɗon. Haa ka coup d'État on waɗi ko njelo mayno on tuma. Ɓay o waaway yaade consulton archive ji ɗin ɗon. Ka boykotunoɗen ɗa, premier avantage mo heɓuɗen on incontestable, en waawi affaiblissinde Assemblée nationale on. Ka en boykotal ɗa e yehi présidentiel, waawaali en nafude fus, e yaltini résultat ji innama hay e ɓe jonni kamɓe résultat ji ɗin, Alaji Sellu waɗi ko waɗaali hay nde wootere, déclarugol ko kamɓe woni vainqueur. Fof kellini, op, ɓe waawi déclarde ngal ɓe woni, y a une étape de franchie. On tuma miɗo annditi goreeɓe an innunooɓe kamɓe ko ko waɗaa ɗo kon, ɓay tun kamɓe ɗum ɗo il les a déçus, ɓe yewtata fii Alaji Sellu hannde kadi, ɗimmooɓe an. Ɓay Alaji Sellu waɗi on déclaration ɗon inna, ah, les choses sérieuses commencent, hein. Ah, cette fois-ci, jaka non ɓe suusi goy. Woɓɓe on tuma non angu man fuɗɗa waɗeede, kono eɗen anndi conséquence ji ɗi répression wi hikkoy non gi ɗon gi. Mi précisa ɗo non. Ɓe waraaɓe ɗo fop, ko ɓorniiɓe conci, wi'aaɓe ko force de l'ordre ari naati ka quartier ji wariri ɓee ɗo wa baaɗi. Yaafoɗon lan expression o. Militanjo tigi, civiljo e civiljo, haa ɗum no 2010, innanooɓe ɓen yimɓe yahaama ino wareede. 2010 ɗum hawruno. Ka tawno Sigiri, Kurusa, Kankan, Manjana, memmini, Pita, Dalaba e Mamun kañum kadi memmini. Kono o présidentiel ɗo, e o législatif jo ɗo, ko soori ƴetti pinka yehi waɗi ko ko waɗi ɗo kon fof. Nadde duwanigol gooto mi woni arde ɗo, mi anndina en tun woni violence waɗɗo on fof ko violence d'État waɗuɓe ɗum ɗo ɓen non fof kañum kadi ko tawɓe ko ɓorniiɓe cokko. Jooni non comparé ka wi'unoɗen en yehi, en boykotaali. E kon ko boykotunoɗen ɗon. Conséquence ji ɗin ko honto ɓurnoɗen hettude ɗi e hoore meɗen. Voilà pourquoi 2025 ɗo ɓay innama yahen waɗen ɗo recensement. De par expérience et par analyse, par observation, men tawi ka boykotuɗen kon hiɗen daɗa e nder muɗum ɓuri sen inniɗen tawtude goɗɗum. E kon ko boykotuɗen ɗon hiɗen heɓa polgal e muɗum, heɓen efa e muɗum, ɓuri sen inniɗen yaade tawten goɗɗum. Mi yinaane goɗɗo no wi'a ɗo wondema force vive on yewti innama manifestation ji ɗin fuɗɗete gibi 5 septembre. C'est-à-dire ɗo kañum kadi, hiɓe accude haa ɓatoyo 5 septembre, Hino heddii quelques jours ɗo e référendum on, ɓe innay ɓe waɗde ɗon hannde kadi manifestation. Onon non sikka yimɓe ɓen ko seera kam no yaltay tun yaa fewtugol ɗi manifestation. Pourquoi faire de manifestation? Pourquoi? Pourquoi onon toujours vous avez la même méthode, on changeata on méthode? On est en 2020. Mi continue histoire on, 2020 kon ko waɗi ɗon hiɗen anndi, 2021 o coup d'état ɗo waɗi. Combien d'heures mi heɓi? En heɓi 1 heure 53. Miɗo daraade ɗo hannde. Ko feƴƴi kon 2020, haa ka fewndiɗen hannde ɗo, ko prochain live an on, si Alla jaɓi, mi addata ɗum ɗon. Mi accana ɓe ɗo tan ko ɓe réagissa. Parce que ko min woni cible on. Ko min wona yalteede fenne. Ko min wona yalteede konnge, ko min wona yalteede darte. Ko min ɗo yo en anndu humpiton ko feƴƴi kon. Ko yo en yaltu hollon leaderjo mon on, parti moɗon on n'a pas commis d'erreur. Parti moɗon on est parfait, y a rien. Sifa no ɓe wonɓe ɗo Mauritanie no yewtiri ɗo ni, wiyetee ɓen ɗo Sall. Ɓe wi'i fewndo ɗo, priorité on, hina na argol wowla fii UFDG Alhaji Sellu. E ke frappe amen on, si ɗen mari hannde ɗo mo men haani fewtugol ma yewta, men yewtu fii CNRD. Pendant ce temps, bimbi weetuɗo wo CNRD hino puusude piyorre, wonɓe salaade ɓen kalen nden piyorre ɗon, ko wonduɓe meɗen na hannde kadi ɓe fuɗɗi salaade ɗum ɗo. 2020, ɓe salinoke on tuma kon ko tawata kon si waɗa, parce que ɓe yewti ka yewtere maɓɓe ɗo ɓe inni, haɗi proposa non en kon ko tawata si waɗaama marsay. Ono wonɓe arde ɗo ɓen ina ko critiquegol tun men jokki. Nous ne faisons pas de proposition. Kaka ɓaawo caméra o e amen ɗo, y compris kanko Frère Ilo wonɗo e wiide on ɗo, ko caméra o e amen men jooɗii ɗo, meɗen yewtude ɗo. He, ngo cippiro, on yalta e ka haala. CNRD hulɓinirtaake haala. Laamu bonngu hulɓinirtaake haala. Laamu bonngu ko dartetee ɗum. Sa dartaaki laamu bonngu, a wonay ɗon. Jooni non 2020 on yaggaali. On est en 2025. Ɗo, mi yewtaali on gibi 2020. Deal waɗuɗo on. E ko honɗum waɗi tawi 2025 ɗo, ɓe waɗi consigne, ɓe inni yahee recense ɗon kañum kadi. Miɗo jonnude ɓe tan on ɗo, ɓe yalta ɓe contesta, parce que ko ɗum ɗon kamɓe ɓe faala. Na yo yiw ɗum ɗo faamon, wondema jonnindiren juuɗe. Ko honɗum no woni jonnindirgol meɗen juuɗe on? Mi ara non e ko tawata ɗo, ɓe sanzi propos ji an ɗin. Qu'est-ce que moi j'ai dit? Mi landori on ɗo Allah. Ko honɗum waawata jonnude en doole fii en waawa raɗaade ɓee ɗoo? Mi landike on ɗum ɗon. Concrètement, ko honɗum woni ko ɓee ɗoo waawata dartoreede? Ko honɗum landi? Autrement, maa e landande goo, ko honɗum hatonjinɗen fii en waawu dartaade CNRD, maa en waawu waɗude kon ko innetee ko doole? Mi landike on ɗum. Ko honɗum woni landiiɗi ɗin? Ɓee ɗoo ka ɓe fewndii ɗoo, allure mo ɓe jogii on ɗoo, doole ɗe ɓe jooɗodi ɗen e mum, annuye maɓɓe on, ko honɗum hatonjinaa fii yo taw ɓee ɗoo ɓe waawete dartaade? Ɓee ɗoo inni l'union des forces. Woɓɓe inni c'est la solidarité, ɓee ɗaa wi'i doole ɗen. Ko piiji tati landii ko dartotoo hannde CNRD, tati. Aranun e majji ko mbuuɗi ɗin. Ɗimmon e majji ko aalaaji ɗin. Tammon e majji ko gollirooɓe ɗii aalaaji ɗoo, ko ɓee ɗoo tati. Jawdi ndin, aalaaji ɗin, e yimɓe ɓen. Ɗii ɗoo tati no yeetee lan, ɗii ɗoo tati si tawi UFDG no jogii ɗii ɗoo hannde ɗoo. Mi landori on hakkil. Sans émotion. Concrètement, ɓay ko mi wowli kon metti woɓɓe, wondema wi'ugol ngol, padre yo artu, yo padre wonu président. En toute sincérité, ɗii ɗoo tati, Alhaji Sellu no jogii ɗin hannde? Ɗii ɗoo tati, UFDG no jogii ɗin? Ɗii ɗoo tati, enen wonɓe yewde ɓen fuɗɗi e min jooɗii ɗon yeeso mooɗon ɗoo, miɗo jogii ɗin. Mi anndina en non yewtugol ɗoo fii mbuuɗi, na wi'ugol ɗoo 1 million, 2 millions de dollars. Na wi'ugol ɗoo 3 millions de dollars. Na wi'ugol ɗoo hay e 5 millions de dollars. Na ɗum. Kun coup d'État on fanɗu kun ko yi'uɗon waɗi ɗoo 2021. Ko près de 10 millions o waɗira. Ɗum ɗon le kañum kadi non ko parce que y a une représentation diplomatique wallitiiɗo. Hannde ɗoo mi naataay on détail ɗon. Hannde ɗoo min ni on. Mi yeetike on ko nduluuji mi jogii. Kono ɗo yawiti han jooni wonɗo arde jooɗo yewta on ɗo. Ɗo yawiti. Puisque non han jooni ko mi wonɗon ndaarude, ko mi yawiti ɗon, on alaa yiide ka mi woni en e sappinande ɗon. Mi sappina e lewru ndun tun, yi'on wonɗo e sappaade on. On alaa yiide ka wona sappineede ɗon, jooɗee ɗon. Comme j'ai dit, ɓe fuɗɗoyto janngo lundi, ɓe réplica haa ñande. Nane non mi waɗani en image, mi holli en ɓe wonɓe yaltude réplica ɗo fow. Si UFDG yaltaali wi ɓee ɗo alaa wolde innde maɓɓe, je continue de dire, en fop kañum kadi ko e wiw, ko e innde parti on ɓe woni yalte ɓe hoola. Haa ñande UFDG tawi ronki yeetooɓe inna hey, on alaa wolde innde parti amen on. Ko wonɗo e wolde ɗo kañum kadi on alaa en wallude. Donc, par conséquent, trêve de bavardage. Mais faalaaka hannde kadi on wolu. Accitee toola, o yalta o wowla, o horjo haa janno haa ñande o faala o deƴƴoya. Wota gooto e mon yaltu réplica. Mais puisque hiɗon accita wa kon ko tawata haray no naada e nder saabeere, hiɗon yalti ɗo wowlude. So ronkaali mi ronkata. Fanni mantiiɗo yaltude réplique on, miɗo yaltude min kadi mi baaƴita. Hanki hari ɗum ɗo yimɓe ɓe ngumpitaaki ɗum ɗo ko sabu contestation ji mooɗon ɗin. Ko sabu ko ko on ɗo e waɗde ɗo hannde yaltini ɗum ɗo sur la place publique. Fow anndi ko duwanoo waɗeede unuutu, ko duwanoo waɗeede fanke. Hannde ɗon waɗi ɗum ɗo yalti e kene. Enen ko onon ko honde tuma ƴoƴƴoton, ko honde tuma onon waawoton faamude? Ko ko mon e yaltude ɗo fow nanga, sino woodi yiɗuɗo Alhaji Sellu, on ɓura lan. Parce que onon ko wonɗon e wonɗo wiide ɗo yiɗi Alhaji Sellu, kaka kundole mooɗon, kaka karaaji mooɗon wonɗo wiide ɗo yiɗi Alhaji Sellu. Ka juuɗe mooɗon, ka ɓalli mooɗon, ka wonkiiji mooɗon on alaa hollude. Onon wonɓe e yaltude ɗo wi'a hiɗo yiɗi Alhaji Sellu. En tout cas, wonɓe wowlude ɓen. Na maayuɓe ɓen dey ka terenji. Ko onon wonɓe e yaltude ɗo wi'a ko militant engagé 100%, wano sifa ɓe wonɓe Mauritanie ɗo wonɓe e wiide, defanda ɗo ɓe, ko lutti wo ko ɓe yennan tun hari ka nder audio. Anndi no woodi no yennirta goɗɗo, no woodi no fennirta goɗɗo, no woodi no yewtirta goɗɗo ko metti. C'est-à-dire argol inna goɗɗo waajotooɓe ma ɓen, ɓe wonɓe ma e waajaade ko wonɓe ma e ɗaynude, ya wattan yila, ya ndaaru ko suɓa ka gera. C'est-à-dire oɗo holli an a anndaa ka fewndi, kanko mo anndi ɓuru ma. Oɗo holli kanko woni e goonga on, kanko ka woni ɗon côté makko on, il sait c'est la vérité. Responsable ɓe parti mon alaa yaltude yeeto on ɗum ɗo. Onon kadi on alaa ɓenninde hakkil jooɗoɗon ndaaron, a ari a duɗɗike e baafal. A yiltitike. A ari kadi a duɗɗike baafal, a yiltitike. Ɗa sutaade ngal baafal fahin ɗa yaade duɗɗo e maggal. Ngal baafal ngal udditaaka. Ngal gimbal ngal ittaaka, ngal townitaa. A sanzaali na wonɗa yehirde non, hiɗa suti han jooni nokku ngootun ɗa yaade non. Enen ko haa duuɓi jelu ko hitaande honde tuma waaweten finude faamen, les mêmes causes produisent les mêmes effets. On nanii ɗo ko ɓe woni e wi'ude kadi, ils projettent des manifestations à partir du 5 septembre. Ko hombo yaltanta on e ɗii laawi hannde kadi? Ɗon sika ko hombo? Nde no 5 hewtoya, ɓe aray ɓe barikada quartier ji ɗin fof, kala ka ɓe tanƴini on yaltiray, ɓe aray ɓe sakkoo ɗi fof, ɓe yaha ɓe nanga kala wonɗo e onon jonk han jooni, yonaali on Foniké Menguè no e kaso fii mo ini tun, ils ont compris. Yonaali on Marwani hino e nder kaso, fii himo wowli tun dénonci. Yonaali on Billo Ba hino e nder kaso, fii himo tawa tun e mojobere. Yonaali on hannde Aliou Ba hino naada e kaso, fii ɓay tun himo wi'i kon ko eɓɓuɗon ɗo wata laataade. Onon han jooni ɗon hooli hoɗɗi on waawoto immaade yan waɗon manifestation wun. Tawon CNR, c'est-à-dire anndi wonkiiji yimɓe ɓen on haajaaka e majji. Parce que na onon woni hikkaade yeeso. Puisque non na onon woni hikkaade yeeso ko yo jooɗo e nder bureau woy, waɗon mojo boy, yewton innon, à partir du 5 o waɗi décret. Enen ɗon sikkata o ɓe ka yewti ɗon ɓe ɗo ni ɓe jooɗoto ɓe habbo on ko ɓe waɗani ɓe jooɗo ɓe habbo le 5 no arde. On va voir le 6 kon ɗum waɗoyta. Nde no 5 hewtoya, ɓen tawɓe ɓen ko ɓe signataire ɓe ɗin kaydiiji, si goɗɗo signi inni kañum woni e waɗde. Nde no nden ñande hewtoya ɓe nangiri ɓe gooto gooto. Ene, onon ɗum ɗo hino landi doctorat plus 20 fii yo waaw faamude ɗum. Na dey bac plus 20. Doctorat plus 20 hino landi ɗum ɗo fii yo waaw faamude ɗum ɗo. Fii on ɗum onon on alaa jaɓude reconnaissugol que vous avez fauté, vous avez trahi la cause, c'est le terme qu'il faut employer, et que vous êtes en train de toujours de commettre l'erreur. Ko prochain live an on non mi holloyta on deal on non mo tawata on, ko on deal ɗon wata en hollude combien de fois il n'y a plus à se poser de questions. Ɓee ɗo, ils sont de connivence avec le CNRD. Parce que si a wonaa de connivence avec le CNRD, a waawataa jooɗaade tawa toujours di continue d'aller sur leur terrain. Fewndo men inni boycotté, on boycotta. Bon, miɗo haaɗude ɗo hannde, mi anndina en tun, ils ont travesti mes propos, na ɗum mi wowli. Prochaine fois on non, mi aroyay non mi yeeto en on gouvernement, ko honɗum woni makko, Ko honɗun kadi waɗi mi lanndike en ɗoo min ɗii piiji tati, est-ce que Alaji Sellu no jogii ɗi? Est-ce que UFDG no jogii ɗi? Est-ce que eɗen jogii ɗi? Jooni non mi lanndike on ka wonɗen waynondirde ɗoo, ko hombo jogii ɗin hannde ka fewndiɗen ɗoo? Wonɓe wiide ɓen ɗoo fof no faalaa nde jullere, ko homɓe jogii ɗum ɗoo? Pendant qu'il est 2 heures 2 minutes, ko homɓe jogii ɗum ɗoo? Mi lanndike on. Ko ko lanndaa ɗoo kon fof ko tawata Sellu alaa, UFDG alaa, FRAPP alaa, mi jogaaki, on jogaaki. Ko hombo jogii ɗum hannde ɗoo? Ka mi woni e yewde ɗoo à l'instant T, ko hombo jogii ɗum ɗoo? Ha? Lanndee ɗum ɗon hoore mon, e hoore ɗii indice ɗi mi jonni on ɗoo fof, yahee waɗon ɗum ɗoo devoir mooɗon on e ndee yontere ɗoo. Ko hombo jogii ɗii ɗoo fof hannde, ka mi woni e yewtude ɗoo? Ko hombo jogii ɗi? Hannde ɗoo, concrètement, ɓe wonɓe e wiide ɗoo fop hino faalaa henndaade nguu laamu. Ko hombo jogii ɗum hannde ka wonɗen ɗoo? Na Padre? Ka wonɗen hannde ɗoo ni, na Padre jogii ɗii ɗoo fof? Ko Padre jogii mbuuɗi. Ko Padre jogii yimɓe, no sereske ɓe o accunoo ɓen ka nder ɗuma ton. Live an non prochain jooni, mi yeetoto en non tentative ji ɗi o waɗi ɗin kanko kañum kadi. Ko honɗum waɗi non ɗin kañum kadi tentative ji ɗi o waɗi ko honno ɗin échouiri. Hannde ɗoo o yi'i ɗee balɗe ɗoo, vidéo makko ɗoo yaltini. On anndi ko honɗum yaltini o vidéo makko ka woni e ƴettude poids mo jinda e binde ɗuma? On anndi ko honɗum waɗi ɗum? Même le cadavre de Alpha Condé va effrayer le CNRD. Le simple fait d'entendre sa voix, le CNRD tremble. Vous avez tous vu sa vidéo où il est en train de marcher près d'une piscine. Vous avez vu sa vidéo où il est en train de faire de l'haltérophilie. Vous aviez vu auparavant une autre vidéo de lui où il montrait qu'il est en pleine forme. Savez-vous pourquoi Alpha Condé a fait ça? Savez-vous pourquoi à chaque 3, 4 mois, 5 mois, Alpha Condé fait des apparitions? Savez-vous pourquoi? Alors, je vais vous apprendre quelque chose. Tout à l'heure, j'ai dit que même le cadavre d'Alpha Condé va effrayer le CNRD, pendant que nos vivants, nous, nous ne pouvons pas les faire trembler. Pourquoi? Parce qu'ils savent de quoi il est capable. Les derniers temps, il y a des murmures dans les casernes. Il y a un engouement pour son retour. Les soldats loyalistes commencent à voir que si toutefois ils se taisent et qu'ils soutiennent le CNRD, c'est pas bon pour eux. Voilà pourquoi il y a eu un mouvement qui est en train de se former dans les camps, dans les casernes. Ces murmures sont allés jusqu'à atteindre certains responsables du CNRD, qui ont vu l'engouement, qui ont saisi le risque, qui ont compris qu'il y a un risque, qu'il y ait de la mobilisation pour son retour. Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont fomenté une fausse information, une rumeur qu'ils ont voulu distiller dans les casernes, comme ils avaient fait l'an dernier au mois d'août, hein. C'était aussi à la même période, au mois d'août, si vous vous rappelez, au mois d'août dernier, ils avaient distillé une infox en disant qu'ils sont de mèche avec Alpha Condé. Il a fallu que nous sortions à l'époque pour démentir cela et expliquer qu'est-ce qui s'est passé lors du coup d'État et qu'il n'est pas avec le CNRD. Ça, nous avions dû faire cette communication l'an dernier. Et puisque les militaires commencent à s'impatienter, ils ont vu la galère dans laquelle ils vivent, ils ont vu, ils ont compris qu'il est la solution, ils ont commencé à exprimer leur souhait de son retour. Le CNRD donc, pour contrecarrer cette velléité, pour contrecarrer cet engouement, ils ont sorti une infox. Ils ont sorti une rumeur pour dire qu'Alpha Condé est gravement malade et qu'il serait même mourant. Tout ça pour dire aux militaires, allez-vous risquer vos vies, vos postes, cette quiétude, cette paix au profit des mourants? D'accord, vous exigez le retour du PRAC, vous exigez le retour du président. Vous estimez que vous étiez mieux entretenu quand il était là. Mais savez-vous dans quel état il est? C'est la question qu'ils ont posée au sein de la Grande Muette. Tout cela, c'est pour les décourager, pour leur dire, faisons avec ce jeune, parce que le vieux, son temps est révolu, c'est fini. Il est condamné, il va mourir dans quelque temps. Actuellement, il est alité. C'est ce qu'ils ont dit. Alpha Condé ayant entendu cette infox, qu'est-ce qu'il fait? Comme à ses habitudes, il veut montrer que c'est faux. Il est bien vivant et qu'il est bien portant. Et contrairement à ce qu'on avait distillé même en 2020, pour dire qu'il fallait faire le coup d'État, il est condamné, il est malade, il est atteint d'un cancer, il va mourir, il faut faire tout pour garder le pouvoir. Si on ne le fait pas, s'il meurt, ce qui s'est passé avec Sékou Touré, c'est ce qui va se passer. C'est toujours les mêmes manipulateurs qui distillent ces informations. Je vous donne ces informations aujourd'hui. Alors imaginez ce vieux, très âgé, qu'on estimait être fini à l'exil. Celui-ci a pu faire peur au CNRD, a pu faire bouger les casernes, à tel point qu'ils sont obligés à chaque fois de sortir ces genres d'informations. Celui-ci, s'il a pu faire peur au CNRD, juste le simple fait d'entendre sa voix, le CNRD tremble. Alors pourquoi est-ce qu'il y a des gens toujours qui continuent de lui dénier cette force qu'il a et qu'il est le seul capable d'ébranler et de tenir tête, voire même de régler le problème de ces Guinéens ? Pourquoi ? Pourquoi vous ne voulez pas accepter ça ? Pourquoi vous voulez toujours empêcher cela ? Pourquoi ? Ça vous coûte quoi aujourd'hui de comprendre que nous sommes devant les faits ? Le seul capable aujourd'hui de régler ce problème, je suis son opposant, hein, je l'ai été. Pour que ce coup d'État ait lieu, j'ai participé. Quand je dis participer, j'ai activement, j'ai même prié pour que ce coup d'État ait lieu. Mais aujourd'hui, de vous à moi, de vous à nous, est-ce que la Guinée se porte mieux qu'elle l'était au temps de Alpha Condé ? Sincèrement, en toute objectivité, en toute logique. Si moi qui suis son opposant aujourd'hui, j'admets, je reconnais qu'il est le seul capable de régler ce problème, ça devrait vous dire tout. Parce que le CNRD, aujourd'hui, se comporte pire que ce que nous avions vécu jusqu'ici. Liberté de l'expression bafouée. Les droits de l'homme bafoués. Même le simple fait de dire nous n'avons pas de route est susceptible de vous prendre et de vous envoyer dans un endroit tenu secret où on ne saura même pas où vous êtes. Et nous sommes au 21e siècle. Pas de route. Au temps de Alpha Condé, on pouvait contester et dire qu'il n'y a pas de route. Il n'aimait pas, il n'osait pas les manifestations. Même si il y avait des répressions. Et ces répressions étaient sanglantes, il faut le reconnaître. Mais qui étaient ceux-là qui étaient en train d'aller réprimer ? Est-ce lui, Alpha Condé, bien qu'étant chef ? Est-ce ses ministres ? Est-ce ses militants ? Ou bien ces forces de l'ordre qui sont en réalité une milice ? Dites-moi, répondez en toute objectivité. Qui était en train d'aller procéder à ces exactions dans les quartiers ? Qui ? Et ce sont les mêmes aujourd'hui, hein. Rien n'a changé à son niveau. Ce qui a changé, c'est la tête de Alpha Condé. Et pour votre information, Alpha Condé pouvait facilement s'accommoder au CNRD. Parce que déjà, ce que le CNRD est en train d'exécuter aujourd'hui en termes de projets, ce sont ses projets à lui. Donc, pas de souci en ce qui concerne son effort qu'il a fourni. Un. Deuxièmement, il est de la même région que ceux qui sont aujourd'hui aux manettes. Parce qu'ils ne sont pas au pouvoir. Ils ont la force, mais ils n'ont pas le pouvoir. Pour que Alpha Condé puisse sortir de la Guinée, aller se retrouver en Turquie, il y a eu des négociations. Parmi ces négociations, le CNRD lui a proposé d'être le président d'honneur de la Guinée, d'avoir une retraite dorée et de jouir de ce qu'il a eu comme économie, pour ne pas dire comme argent, et de vivre paisiblement là-bas, qu'ils vont continuer son héritage, ils vont faire en sorte qu'il ne soit pas du tout poursuivi. Ça, c'était quelque chose d'acquis, voilà pourquoi ils l'ont laissé partir. Si toutefois aujourd'hui, lui, Alpha Condé, il voulait tout simplement la paix du cœur, le confort, la tranquillité, est-ce qu'il ne pouvait pas dire, d'accord, puisque ce que je voulais, je l'ai eu, j'ai eu le pouvoir, j'ai dirigé pendant 11 ans, et vous continuez à dire que vous allez me verser de l'argent en ma qualité d'ancien président, vous allez préserver tous mes biens jusqu'à la fin de ma vie. Est-ce que ce n'était pas facile pour Alpha Condé d'accepter et d'oublier de ne plus parler du pouvoir ? De vous à moi. Sincèrement. Est-ce qu'aujourd'hui, il n'est pas plus facile à Alpha Condé d'accompagner le CNRD. En toute logique, hein, en toute simplicité, en toute objectivité. Est-ce qu'il n'est pas aujourd'hui plus facile, Alpha Condé, de se dire, je me suis battu toute ma vie, j'ai été toujours un bagarreur. Il est temps pour moi désormais de me reposer et d'attendre mon Seigneur. Est-ce qu'il n'est pas plus facile aujourd'hui pour lui de vivre tranquillement dans ce pays que de parler de pouvoir en Guinée ? Est-ce que vous vous êtes posé cette question ? Est-ce que vous vous êtes rendu compte que ce monsieur aujourd'hui, c'est plus facile pour lui de faire un deal, une entente avec ce CNRD qu'aujourd'hui de parler de son retour au pouvoir ? Vous vous êtes posé cette question ? Mais puisqu'il sait la trahison dont il a été victime et il voit la direction vers laquelle le CNRD est en train de nous mener, il ne voudrait pas du tout que son héritage soit ce régime en 10 ans. Il a fait 40 ans de lutte, 11 ans de gouvernance, pour se retrouver sur la banquette arrière d'une 4x4, exhibé comme une marchandise, une vulgaire marchandise, sur les rues de Bambeto. Il ne voudrait pas que cela soit le dernier souvenir que les gens auront de lui. Et de surcroît, que ça soit fait par des gens que lui, il a aidés, des enfants à lui, des gens desquels il ne pouvait pas imaginer cela. Voilà pourquoi le jour du coup d'État, il a dit, mieux vaut mourir que de subir la honte. Il dit, je ne signe pas ma démission, je ne le ferai pas. Et jusqu'à présent, il continue, il maintient qu'il n'est toujours pas démissionnaire, il est le président de la Guinée. Je suis son opposant. Je l'ai été du moins. Si aujourd'hui je suis en train d'être pragmatique et reconnaître cela, c'est parce que nous sommes face à une situation où on doit choisir entre la toux et la tuberculose. La toux, c'est ce que nous avions avec Alpha Condé, ça peut être une grippe, ça peut être même tout simplement un hoquet. Et la tuberculose aujourd'hui qui est le CNRD. Et pas n'importe quelle tuberculose, hein. C'est la forme la plus latente, la plus grave, combinée de tuberculose osseuse, tuberculose pulmonaire, même une tuberculose, comment j'appelle ça, cervicale. Tout cela, ça c'est le CNRD. C'est-à-dire des pieds à la tête, tout est pourri. Et vous, vous êtes là, en train toujours de parler de Alpha Condé, parce qu'il a fait un troisième mandat, il a fait ceci, il a fait cela. Pendant ce temps, ces criminels-là sont en train de tisser leur toile, de se fortifier et de nous préparer une gouvernance à vie. 7 ans. Alpha Condé avait fait 6 ans dans sa constitution. Padre a dit 6 ans, donc 2026, son pouvoir devait se terminer, on passe à autre chose. Ces gens-là, pour un seul mandat, ils sont en train d'avoir un mandat et demi. 7 ans. Ça, c'est si on ne parle pas d'un glissement, hein. C'est-à-dire, techniquement, avec les jeux de prestation de serment, donc il a été élu, mais il n'a prêté serment que tel. Ça, si on ne parle pas de ces subterfuges, si on ne parle pas de ces astuces que les pouvoirs peuvent faire. Et n'oubliez pas, ils sont venus en 2021. Ils ont eu une transition de 2 ans. Donc, 2023, ça devait finir. Mais non, non, non. Ils ont dit que le délai de 2 ans commençait à courir le 1er janvier 2023. Donc, tout ce qui était de 2021 à 2022, c'est allé à l'eau. Donc, on a eu 2023, 2024, les 2 ans, ils les ont fait de manière gratuite. Là où nous sommes en train de parler d'un délai indéterminé. Parce que là, on ne parle plus de rien. Et vous, vous êtes en train de dire que Alpha Condé est le problème et que vous, par rancune, parce que vous, dans vos têtes, toujours, le problème, c'est Alpha Condé. Non, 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 il faut pas nous parler d'Alpha Condé. C'est lui qui est à la base de tout ce qui... Entre Alpha Condé et le CNRD, c'est comme entre le serpent et le venin. Le serpent mord, certes, mais sans son venin, il ne tue pas. Alpha est le serpent. Le CNRD et Mamadi, ce sont le venin. Ce sont eux qui vont nous tuer. Si toutefois on se concentre sur ce serpent pour dire il faut qu'on attrape le serpent, il faut qu'on le tue avant de venir vers le sérum, avant d'avoir ce vaccin, nous allons mourir en cours de route. Réglons le venin d'abord. On va s'attaquer au serpent. Peut-être même qu'entre-temps, le serpent sera édenté. Peut-être qu'entre-temps. Parce que à chaque morsure du serpent, il arrive parfois qu'il perd ses dents. Ça, c'est une parabole que je suis en train de faire. Tout ça, c'est pour vous dire Et je l'expliquerai lors de la prochaine sortie, que Alpha Condé a été victime de son réveil. Il a été victime de son projet. Quel était son projet? Vous allez avoir ces détails lors du prochain live, Inch'Allah. Vous allez excuser, j'ai fait 2h17, no mi wiiri non. Si Alpha Condé no faalano ɗo, hino welani mo fii haa ko kanko CNRD ɓe wi'a ɓe faamotiri. Fii yo yaltu Lagine, o yaha Turquie, koko yewta fotta. Mi yeetike on non, min ko mi acteur, na mi wona ɗo yeeteede. Je demande les preuves, mi hendo preuve ji ɗin si mi ara mi jooɗo mi fuɗɗo yewtude. Je suis journaliste. D'accord? Et j'essaie d'être le plus objectif possible. Mi hula min hay gooto ko wowlata. Si ɗon faala ƴette waɗon lan objet ji moɗon wowle ka salon ji mon, ka cuuɗi mon, ka auto ji mon, ka faala ɗo wo. Je n'ai peur de rien. Je suis bien engagé dans cette lutte-là. Miɗo andi kadi dans quoi j'étais en train de m'engager si mi naati e muɗum. D'accord? Je connais les conséquences. Je connais les risques. Kono woni anda dans quoi vous êtes en train de me mener. Mi jooɗodi e Padre, mi jooɗodi e Alaji Sellu. Tout cela, c'est fait. Prochaine fois on, si mi aroyi, mi aray mi yewta on ɗin ɗon fof kañum kadi. Mais en attendant, o mo wonɗon ponngude ɗo, o mo wonɗon konngude ɗo, o mo wonɗon dartaade ɗo. Si mettiti o ɗo, hino welani mo fii haa ka wallina fii haalugol laamu, o accida en e hoore meɗen, kanko e ɓee ɗo ɓe faamotira wowla haa ñande o faala. O maaya, haray mo heɓi ngurndan makko ɗan. O alaa ɓiɗɗo maapinɗe mo hannde, o alaa ɓeyngu maapinɗe mo hannde, o alaa fus ko maapin mo. O alaa barikun, o alaa ñaariun, o alaa fus. Ko ndimu makko ngun tun o faalaa préservude. Sa faamii ɗun ɗoo, awa. Sa faamaali ɗun ɗoo, continue e jooɗagol nanngaa waɗugol live ji, jooɗoɗaa waɗaa réunion ji, e wi'ugol, il est traître, il est ceci, ko kanko naadi mi e ɗun ɗoo, kanko, c'est ton droit le plus absolu. Min ko mo ma yeetaade, mi weeɓitante woni ko mi anndi kon. Sa faamaali ɗun ɗoo, c'est ton droit le plus absolu. Si Alla waɗi a faami ɗun ɗoo, ko ko mi yelii kon, ko ɗun ɗoo mi torii, ko en waawu yi'ude faamen annden. Bimbi weetuɗo wo, ka wonɗen pooɗondirde ɗoo. CNRD no arde jooɗoo, jooɗoo non kañun kadi fii haa ñande abada. Kamɓe non, ɓe araali sama kala goy.